Mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, nĩkwatĩa watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa. Matukũ nĩ 16, mwei nĩ ũsu wa thanthatũ, mwakanĩ wa 2024. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, twatiana wa kyumwa mũvĩtu, na kwĩyĩtwe kĩwa yĩ tũkakomana nye naku na atongoi angĩ kĩvathũkany'o. Na yu atongoi nĩ ano nĩmavikie, nũkwĩtha wĩmamanya ndatĩka ite vaasa nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũmũnthĩ. Lilikana, ũneenany'a witũ mũnene, o tondũ ũkwona kĩoonĩ kyaku, nĩ ũũmwe wa mbaĩ ya Mũkamba. Ũũmwe wa mbaĩ ya Mũkamba. Kĩtumi kya kwete ũneenany'a ũsu nĩ kĩva? Kĩtumi nĩ kyumwanĩ kĩĩ nthĩnĩ wa mathiko ma mũtũtia Agnes Konzolo, ũla nĩ mũka wa ũla waĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mbooni, Mũnyao Konzolo. Nthĩnĩ wa mathiko asu ve atongoi kauta manavikĩte vo. Evo mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, na ũla waĩ seneta wa kaunti ya Masakũ, na o ĩngĩ nĩwe komishena nthĩnĩ wa nzama nene ya mbunge PSC, Johnson Muthama, nĩmethĩiwe maneenea kĩndũ kya vata mũno kĩĩtwa ngwatanĩo ya Mũkamba, vala Muthama wĩthĩiwe ayĩendekethya na asya nĩwĩyũmbanĩtye kũtongoesya ũmbano wa atongoi ma Ũkamba. Wĩsĩthya nĩmaneena na wasya ũmwe. Tũsongete ũu na mbee na twĩamba kũmba ũtee syama sya kĩ-ũteti. Kavindanĩ kau nake Kalonzo Musyoka asya yes, nĩw'o. Na ea Muthama, kana akũlya Muthama avikĩe na kũmbany'a ũmbano ũsu mwei wa mũonza, mwei ũũ twendete ũte mũthelu. Na asya nũseo kethĩa twaneenany'a. Na vau Kalonzo asya kana nthĩnĩ wa ũmbano ũsu, vekethĩwa vaineenanĩw'a Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ kana ndakatw'ĩke mũsumbĩ, vaketha veenanĩw'a nĩkĩ mbaĩ ya Mũkamba ĩvũthaw'a. Isu nĩsyo ndeto ila inethĩwe iyuma ngalĩkonĩ isu. Nĩtwĩthaa twĩ ndiũthaũkĩa maũneeni elĩ atatũ ĩũlũ wa kĩu, na o ĩngĩ tũtekũlwa nĩ siasa ila siendee kũya kĩĩmanĩ Mount Kenya, nũndũ o nasyo syĩkonio ngwatanĩo. Na kwĩ ĩyo, Rigathi Gachagua, mũnini wa president, nĩwaisye kana mbaĩ ingĩ na aweta Ũkamba, asya Muthama, Kalonzo nĩmambĩĩe ũneena na wasya ũmwe, namo maneena ũu mekuwa kana nĩ tribalist. Ĩndĩ we aneena kwendekethya kana atongoi ma kĩĩmanĩ maĩle ũkwatana ewa nĩ tribalist. Kwoou maũndũ asu onthe nĩtwĩthaa twĩmaneenea vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa na atongoi. Na ũmũnthĩ mũno nĩngwĩtha ndiosa ma SMS kana SMS yaku, maũtũmani maku nĩngwĩtha ndimosa. Tũma kwa wingĩ ũmũnthĩ ũndũ vatonyeka, nũndũ nĩngwĩtha ndisoma maũtũmani maingĩ pyũ ũndũ vatonyeka kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV, page ya Mũtongoi FM, na page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Page isu itatũ, Mũtongoi TV, Facebook, Mũtongoi FM, na page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na nthĩnĩ wa mũtandao wa X nĩ @MũtongoiTVKE, na ĩndĩ hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Na wathi ngalĩko ĩngĩ ya YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, twĩ live nthĩnĩ wa YouTube, ti ũtũmani waku vau. Na ĩndĩ namba sya simũ nũkwona kĩoonĩ kwaku, na ũmũnthĩ kwona namba ĩsu ũkwona vu ya 0799870066. Ĩsu nĩyo twĩthaa twĩtũmĩa, 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Kũu maũtũmani mambĩĩa na kũka ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, tũtambany'e nginya mũthya wa Ĩkũmbĩ ya Siasa. Twĩvika mũthya, tũvose mũsakwa, o tondũ tũwetaa. Na ĩndĩ atongoi, ti karibu mũno kwa Mũtongoi TV. Ũmũnthĩ twĩ na andũ elĩ eũ ĩkũmbĩnĩ ya siasa, na ĩndĩ ĩwĩ mwĩ athokye mũno nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũmũnthĩ. Nenda twambĩĩe o vaya mwiso. Mheshimiwa, karibu sana ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Osa mwanya ũyũ nthĩnĩ wa kamera ĩno. Tavya mũsyaĩĩsya wĩtawa ata, na ĩndĩ umĩte ngalĩko yĩva nĩ kenda twambĩĩe. Thank you. Nĩngũkethya Akamba onthe kũla me ikonĩ sya nthĩ ya Kenya, mwatinda ata? Nĩtawa Ndii Kĩvuva, nĩ MCA Machakos County, na ndatwa kyama kya Wiper, na ninyie coordinator wa Wiper, ĩlembeta ya Isu. Ĩĩ. Thank you. Ũsu nĩ Ndii Kĩvuva, MCA mwoloote nĩ kyama kya Wiper nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ, na asya nĩwe mũkwatanĩthya wa kyama kĩĩ kya Wiper nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba yonthe. Thank you sana. Karibu sana, ĩw'a wĩ mũthokye. Kũu tumaalaa na mĩsakwa. Nũndũ ĩkũmbĩnĩ walika ndwaĩle umaalaa wĩ mũthei. Nĩkwatya nũumaalaa mũsakwa. Aya, Mwinde, twĩthĩtwe naku kavinda kala kũthi kala kangĩ. Karibu sana, ve mũndũ wakwona yambe. Ĩĩ, nĩasya nĩ asanti. Na kwa mwĩthukĩĩsya wĩ vala wĩ na ũkethya, nĩasya nĩtawa Mumo wa Mũinde kwa ala metho ma mbona ũmũnthĩ, na numĩte kũu kwitũ Masakũ. Nĩasya nasyanĩilye vaa nĩthanzĩĩtye kwitũ. Na ũmũnthĩ nĩ kũu kwitũ Kĩĩmanĩ, nĩnathaithĩla ĩkanisanĩ ya AIC Ngomano. Nĩyo ĩkanisa yakwa ya mũsyĩ. Na nĩmambie navika kũu nĩ Mũngote. Twangoteka. Kũu namũngotea, na namakethya me vala maĩ. Na kĩwĩyoonĩ nesĩla kũndũ naenda kũndũ kasoko ketawa Maleveni. Kũya ngalĩko sya Kalilũnĩ. Neethĩa mashambiki maingĩ vu ma mũtongoi. Yes. Na ma ĩkũmbĩ. Ĩĩ, na mambĩa na navika ndikolwe nĩũmangotea. Kũu namangotea. Thank you. Ĩĩ, na nasya mũsyĩ witũ wĩ mũnene. Nĩasya kũu kwa mheshimiwa kũu no kwitũ kũya ngalĩko sya Makueni. Nĩasya ala ma Kativani, ĩla imwĩsĩ kwa mũsee mũnene ikw'o kwa athoni makwa. Na ala ma kũya Yembondo, nĩ kwa mũtũi wa Manzo, ala maĩsĩ ma Ndunyo. Asu nĩ andũ maitũ. Ĩĩ, na ma Masalanĩ, nĩasya kũu nĩ Syambo. Aya. Ĩĩ, kũu ndiamũkethya, ndimũkothocha na kwa Aislamu, nĩasya ũnĩ kwĩ sikũkũ ya Aislamu. Ala metha me Aislamu, nĩtũmũwisi sikũkũ nzeo. Na mũisherekea mũitwĩtĩa. Ĩĩ, twĩ mũsele ĩmwe. Na kwa ethukĩĩsya nĩasya ũnĩ kũiamũka tene. Kũu twĩkale ĩkũmbĩnĩ, twose masakwa. Vai kwamũka tene ũnĩ. Ĩĩ, nũndũ nĩ holiday. Ĩĩ, nĩ holiday. Aya. Yes, mheshimiwa, karibu sana. Asante. Kũu Mũtongoi TV. Asante, Erastus. Kya mbee nĩngũkethya andũ onthe ala mambethukĩĩsye Ũkamba w'onthe. Na ndasya masyĩtwa nĩ Steve Kilonzo, numĩte kaunti ya Makueni, na nĩ mheshimiwa wa Makĩndũ Ward. Yĩtawa Makĩndũ Kĩboko twa andũ ward, lakini mũno nĩmĩtawa Makĩndũ Ward kwa jumla. Na nĩ my first term kwĩtha nĩ mheshimiwa, na nĩnaandĩkĩte nĩ independent. Na nĩngĩ twĩoka ũmũnthĩ tũneenanĩsye ũvoo wa ngwatanĩo ya Mũkamba. Yes. Ũndũ nakwa nĩ kĩndũ kĩthĩte kĩ akilinĩ mũno. Nasisya ũndũ Akamba o twĩthĩĩtwe kwa ĩvinda yasa. Wĩto wa ũmũnthĩ kũneenanĩsya o mbaĩ ya Mũkamba kĩ kĩndũ kĩseo mũno, Erastus. Good. Kwa hivyo nũnĩsĩ nĩtũkũendeea na kũneenany'a. Ĩĩ. Meanwhile, eka namba ũvika vu. Thank you. Aya, nĩ karibu mũno. Ĩw'a wĩ mũthokye kũũ Mũtongoi TV. Na nona woka wĩyovete nesa nĩ kenda ũkue mĩsakwa. Ũndũ vatonyeka. Mĩsakwa waĩle ũkua yumaala vai. Twĩtw'ĩke twamina masaa elĩ. Nũĩsa ũnenga ĩ ndeto ũndavye kana nĩwakua mĩsakwa, ũndavye kana nũkwenda ĩngĩ ngũthokye ĩkũmbĩnĩ, kana wĩo weany'a. Lakini ũndũ nĩsĩ va, mĩsakwa yĩ mũyo. Nĩendaa ũsyokewa ĩngĩ. Mũinde nĩwĩsĩ. Ĩndĩ naku mũsyaĩĩsya yu nĩwamanya atongoi makwa, o tondũ wona aheshimiwa ala nĩ namo na Doctor Mũinde nakwa. Nĩ kenda yu naku tũneenani kwa vamwe, na naku ũmũnthĩ ũtũme maũtũmani kwa wingĩ kwĩsĩla Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na YouTube, Mũtongoi TV, Soko FM Official. Kũu tũma kwa wingĩ, nĩngwĩthaa ndisoma maũtũmani maku. Nĩenda ũndavye we wĩona ata. Ĩvinda nĩyono nĩvikie mbaĩ ya Mũkamba yu, atongoi onthe makwatĩanĩa vamwe ene nthĩ, wĩsethĩa yu Ũkamba w'onthe vaneenetwe na lũka ĩmwe. Tũsongete ũu na mbee nĩ kenda kyama Mheshimiwa Kalonzo wetie tũmanye tũvũthĩĩaw'a kyaũ mbaĩ ya Mũkamba. Na tũtambĩte ũlika nthĩnĩ kũla kwĩ atongoi, nĩenda Director Lois wambe ũnthaũkĩa ũneeni wa mbee. Ũmũnthĩ nĩ na maũneeni atatũ ngwĩtha ndiũthaũkĩa. Nenda twamba kwĩthukĩĩsya ũneeni wa mbee nĩ wa Mheshimiwa Johnson Muthama, ũla nĩ commissioner nthĩnĩ wa nzama ya mbunge PSC, Parliamentary Service Commission, na nĩwe waĩ mwene kĩvĩla wa mbee wa kyama kya UDA, na nĩwe waĩ senator wa mbee wa kaunti ya Masaku. Kwoou, Director Lois, nengelelye ũneeni ũsu. Nĩmũnoonie Muthama aseũvye kyama kĩtawa UDA na kĩnaete serikali. Oh yes. Na ũmũnthĩ, eka Akamba ala mananengiwe ivĩla sya ũtũmwa nĩ ũmwe. Vala keki, vala keki ĩkũtilĩlwa, vala keki ĩkũtilĩlwa, vai Mũkamba wĩvo. Aya, nĩweew'a ũneeni ũsu wa Mheshimiwa Muthama. Nĩkwatĩ ĩngĩ nĩmwĩwie nthĩnĩ wa maũvoo maitũ kuma kwĩ ĩsoo na ũmũnthĩ nthĩnĩ wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Twĩambĩa Mheshimiwa, kana nĩambĩe naku Mheshimiwa Ndii, nĩwethukĩĩsya ũneeni ũsu. Na wethukĩĩsya easya vala keki ya Kenya ĩkũtilwa, vai Mũkamba wĩvo. Twĩsĩ nĩ ũmwe katĩ wa ala makũnĩie maleve silikalĩ ĩla yĩvo oyu vaa Ũkamba, mathiũka metĩtye kula ũndũ vatonyeka. Nĩwe waĩ chairman wa mbee wa kyama kya UDA. Ona nginya etasya kĩvĩla kya governor vaa Masakũ, na maybe one way or the other, no wĩthĩwe ataema kũtw'ĩka governor nũndũ wa kũtetea kyama kĩla vaa Ũkamba kĩtonekaa kĩte na vinya mũno, kĩte na myei. Na yu wethukĩĩsya ũneeni wa mũthemba ũsu, ve mũndũ ũkũkwĩa ve maũndũ, ve kĩndũ kĩendee naĩ. From where you sit, wona nĩ kyaũ kĩtonya kwĩtha kyathũkie nũndũ ũneeni ũsu wa Mheshimiwa Mũthama, andũ aingĩ meona nĩ ta ve na kĩndũ kĩendee naĩ nthĩnĩ wa kambi ĩsu ya UDA na Kenya Kwanza? Asante, Erastus. Mbee, kĩla twaĩle amba ũmanya. Mbee ya Mũkamba no ũndũ ũmwe na setup ta ya family. Andũ nĩmokaa makaanw'a mũsyĩ, ta ve malĩ. Makaanw'a na atũi na anyanyae moo, anyanyae in quotes. Makokita. Malĩ ĩla ĩtĩtwe mũsyĩ ĩkathela. Lakini nĩmaĩle ũvika o vandũ. O ũmwe kana elĩ makamalilikany'a ala angĩ kana tũitũmĩka naĩ. Nĩ kana malĩ yitũ yanangwe. For example, nĩ mawakili kana andũ mateũtũtethya. Na andũ nĩmatũngaa mũtwe nzama. Nyie no nĩneesĩ kabisa. Na nenda kũtavya nĩnyumĩtye. Yes. Kana ũsumbĩ tũyosa amũthama menza. Nĩ lasima twĩtũngĩanĩe ithyonthe. Ithyonthe. Andũ ala mambĩĩe kĩndũ kĩu. Na vala twambĩĩe kwĩthĩlya ũsumbĩ mũthama ĩyovo. Ĩvinda ya Tony Milinge nani. Nakwa nũnesie kũatĩĩa ũu. Ũmũnthĩ ve vandũ mũthama ũneena, vate mũndũ ũngĩ ũneena. Ona ala me vau. Ve vandũ andũ mavindisye matũmwa makoswa serious kũte andũ ala twĩ ovo twĩ atũme. Nĩ kwasya mbaĩ ĩnengawe ndaĩa. Na kĩndũ kĩseo kĩmwe, ona kau tũi na mbovu vau. Yeah, nĩtũũvika. Nũkwona ũndũ Ekũyũ manatũmĩkie mokitani. Na mokita leader woo. Mesie kwĩkala nthĩ meethĩa kumbe tũnatũmĩkie naĩ. Onetha vailyĩ ata, mbaĩ ya Mũkamba yĩla, na ti mbaĩ ya Mũkamba, silikalĩ yĩw'aa mũyo yĩla andũ mekũkitana. Mwĩkwata maendeeo, na mũũngamĩw'a andũ mavike 10 makokitana. Na raia yĩ laini kwa andũ asu 10 kana atano. Kwoou, kĩĩ kĩneenewe nĩ Senator Mũthama, nĩkĩsapoti ĩana kwa ĩana. Twĩtũngĩanĩe, ona andũ ala mamenete mũnene witũ, ona ethĩwa mũmenete ata, ona ethĩwa wĩw'aa woo aneena, melya kawembe, ũka twĩkale nthĩ. Nũndũ ũmũnthĩ tũkamantha mũndũ ũngĩ ũtonya ũthi ũsindana na Ruto Ũkamba. Eka ngũtavye. Nĩ myaka yĩana kĩndũ. Kũmbya mũndũ ang'aĩ akavike vu. Mheshimiwa Kalonzo ũvikĩte. Vau ũvikĩte. It is more next to impossible. Ũtanamba ũthi vaasa, nũndũ vu nĩtũũlika in details. No ngũthaũka ũneeni wa Mheshimiwa Kalonzo na ũngĩ wa Mheshimiwa Mũthama. Ũkwatene, kwasya kana vaa keki ya Kenya ĩkũtilĩlwa, vai Mũkamba, na asu nĩ ala me silikalĩnĩ, twĩ na ma PS, twĩ na ma CS. Nĩ kũmaanisha ata? Nĩ kũmaanisha, lakini we mwene nũkwasya, ino nĩ ivĩla sya kũtũmwa, nĩ messengers. Nĩ ivĩla sya ũtũmwa ilai. Nĩ kũmaanisha mbaĩ ya Mũkamba nĩ kũvũthw'a ĩ kana? Ĩkĩ, twĩ mavũthw'a rĩngĩ tũtakwatene. Na kĩla mũndũ etwaa nzukũ syake. Ũmũnthĩ ona Ekũyũ ala mamanyie mekũvũthw'a namo maitw'e ndi. Ũmũnthĩ tũyaĩle kũvũthw'a. Nithyĩ mbaĩ ya kana kwa wingĩ Kenya. Na nithyĩ mbaĩ ĩla, eka Ekũyũ, mbaĩ ĩla ĩngĩ yĩ kĩla vandũ Kenya nĩ Mũkamba. Na vai mũndũ waĩle ũtũvũthya. Nũndũ na atongoi maitũ mamanye, tũyaĩle kũkitana nĩ kana andũ maitũ maendee na kũũmĩa. Thank you. Asante. Mheshimiwa, nĩ kwaku yu Mheshimiwa Steve. Ũneeni ũsu wa Mheshimiwa Mũthama, aneeneie ngalĩko isu sya kwenyu Makueni. Ndĩsĩ wosie ata kwasya mbaĩ ya Mũkamba, asu no messengers me nthĩnĩ wa silikalĩ. Na Mũthama nĩ o tondũ nanengane example vau ĩtina, ti mũtongoi mũnini, no ĩngĩ nũndũ nĩwe mwanzilishi wa, nĩwe chairman wa kyama kya UDA, na yu kũtavya Akamba kana ala me silikalĩnĩ na atũmwa nĩ messengers. Kĩu kĩtũma message myaũ kwa mbaĩ ya Mũkamba? Yu nasisya nũndũ Katika speech ya Mũthama nĩnamĩthukĩĩsye. Na no nasye, tondũ nasye nĩnalikile kĩvĩlanĩ kya MCA, nĩ my first time, na nalikile nĩ independent. Na kĩtumi kya kũlika independent, ti aĩ nambia kwamba ũthi ũmantha kyama nĩ kenda kya nooka. Right from the word go naĩ independent. Nũndũ nĩnoonie naĩ na thĩna wa nasisya i syama syonthe. Kwanza kwĩthĩa, eka namba ũka independent, nĩ kenda namba ũsisya kĩla kĩthaa kĩende. Na yuyu Mũthama we mwene, nĩtwesene senator o kwa mbali. Na esa ĩthĩa no ta nĩmosete in a way ta nĩmũatĩĩa mũno. Ta menda in a way katika siasa. Nĩatĩĩa Mũthama mũno. Kũ kĩndũ kĩu nanenie, pia no natĩĩa na namwĩthukĩĩsya. Okay. Na yu vailu, ũndũ wakũlya kũlyo iya, nĩnakyosie ata? No nĩnakĩsũanĩie mũno. Nũndũ embwa Mũthama mwene e ona ka position. Wasisya our, nini, former governor wa Machakos, e ona position. Tiw'o nĩngĩ? Ve Akamba mananengangiwe positions. Angĩ manavaĩa na UDA. Lakini, ko twona Akamba me vaa nthĩnĩ, twona Akamba mevo. Lakini Mũthama asisya, nĩekwona ona twĩ nthĩnĩ, po andũ mo nthĩnĩ, bado nĩ kũtũmwa. Nĩ tũvĩla twakĩtwe ũtũmwa. Osa vaa, sembya vaa, ĩka kĩ. Na ndi echo back, twambĩie governor witũ Mũtũa alikile e a minister wa foreign affairs. Yes. After some time, ndĩsĩ kana mwaka ũnaĩ mũthelu, kyalingisana, ekywa vandũ vala ũnekiwe. Mũkamba, wona mbũi yitiva, yitiva mana. Na Mũkamba nĩ very seasoned, is a veteran legislator. Na wona ineena, ve kĩndũ ũkunĩkĩlĩte akasisya. Nũndũ nũneewie, we mwene aweta. Ona, although nĩnoonie pia pe kaĩndũ wĩkisye katika, I think ni Twitter. Yeah, yes, nĩwona? Kwĩ ĩyo. Nĩ kenda a clear the air. Nĩwona? Kĩla kĩvo, wona ineena, Mũthama, nyie noonie kana pe nĩ ũsisya akethĩa no sawa, twĩ akenge na tũsamũ katika central government, tũ akenge na tũvĩla, lakini tũvĩla, tita twĩ na mantiki, yani twĩ na ngwatĩlo. Yes. Twovu, tũkita kwenda kũvumbaswa metho. Kyu nĩkyo noonie. Naweza kwĩthĩa nĩngwona pena thĩna. Na Mũthama nĩona ũndũ ũsyaĩtye kĩndũ kĩilye, nĩekwona pena ĩthaũ yĩendee. Speech yake mbona ũmĩthukĩĩsye nginya athi kũthela. Yes, yonthe. Nũneenie vandũ ũneie, ũiye Kalonzo, kana pe ĩvinda wasisye ethĩa ũndũ kĩndũ kĩĩ kĩendete, paa nĩ paa pe ĩthaũ yĩendee na ũthaũkwa. Ndĩsĩ kana nĩwĩthukĩĩsye nginya athela. Kabisa. Pe ĩthaũ yĩendee na ũthaũkwa. Na we atata kũneena, matonena, we nginya akĩla. Matw'e makanda, nĩwona? Maemanwa. Yes. Yu kũu I think, ĩla ngwasya, wona ngũkũ yĩiteta, kana ngũkũ syĩiteta, kana mbũi yĩitiva, vethaa ve kĩndũ. Kũu kwĩana naku nĩ kana paa nthĩnĩ wa Kenya Kwanza, nĩ ta ve thĩna wendee vo, na mũno atongoi aa ma Ũkamba, ve thĩna wendee vo. Kwĩanana na ũneeni wa senator, former senator. No nasye nesa, unless Akamba tũkwatane, twĩ na kĩndũ katika Kenya Kwanza. Kĩu Mũthama ũnaneenie anamaanisha, tũtĩ na kĩndũ. Paa vai kĩndũ kya kwĩkwatya. In fact, mathaũ maendee na ũthaũkwa. Okay. Yeah. Thank you. Thank you, Mheshimiwa. Doctor Mwinde, valũa ũsu kana tweet ĩsu Mheshimiwa vaa ũkũweta, Mheshimiwa Mũthama nĩwaisye kana we nĩwakũnĩie maleve kyama kya UDA, silikalĩ ĩla yĩvo kwa oyu, na kwĩka ũu na kwĩtha e nthĩnĩ wa silikalĩ ti wonany'o wa kana aĩ we nũtiie kyama kya UDA, kana nũkolile ũmũkwata mbau President William Ruto. Asya ona ũu, ona vailye, vai mũndũ ona ũmwe ũtonya kũmũsiĩĩa kũkwatany'a mbaĩ yake ya Mũkamba. Alafu yu ũikwatany'a na ũla ũneeni wake wa kana paa ala me vaa, ndienda ũtũmĩa ĩsyĩtwa ĩtũmĩawa mũno kũu mĩtaanĩ. Eka nĩtũmĩe o ĩsyĩtwa, kana o kĩndũ kĩtaete mathĩna mũno. Aa me vaa nĩ maũtũmwa. Ndienda ũtũmĩa ĩsyĩtwa ĩngĩ ĩtũmĩawa. Mwinde. Nĩasya, ala twĩkalĩte vaa ĩkũmbĩnĩ nesa. Na kwĩ ĩvinda ĩasa. Nĩsya ngalĩko ĩno yĩkalangaa mũno andũ ma UDA ka team sya UDA. Ũmũnthĩ, nũndũ yĩ na UDA street. Lakini ala mekalĩte na ala maatĩĩaa vaa, kĩla Senator Mũthama waweta kana ũwetie, nĩ kĩla tũtwie tũiweta vaa. Nũndũ vaa ĩkũlyo yĩla nĩthithĩtwe kana twĩ na andũ aingĩ ala me katika silikalĩ. Yes. Na twĩna minister nĩasya nelĩ. Na twĩna PS karibu atatũ kana ana. Na vaa nĩ andũ nĩmethĩte maikũlya, ona kau nĩtwanenganie o kula mbingĩ mbingĩ ila syavĩtĩthisye Mheshimiwa Ruto. Nũndũ asisya kũũ Ũkamba wakwatie kula 200,000. Na nosu sya wavĩtie nasyo. Andũ methĩte maikũlya, kĩla tũkwata in return nĩ kyaũ, kana ithyĩ twĩketha kyaũ kuma kwa silikalĩ ya UDA. Na nesa ala mekalaa vaa na ala mokaa vaa nĩmateteaa mũno silikalĩ ya UDA. Na nĩasya, Muthama, senator, former senator Muthama, oyu e katika Parliamentary Service Commission. Yes. Ti mũndũ mũnini. Na aĩ kyamanĩ kya UDA ta chairman. Yeah. Nĩweteletha esi syĩndũ mbingĩ sya kĩnthĩnĩ, yes, sya kyama. Na ndeto isu ũneenie ti ndeto mbũthũ. Na nĩasya, ona kau saa ingĩ, ĩla andũ meũteta, kana ĩla kwĩ ũteti, andũ makenganaa. Lakini kaa maka, ĩla kwa Kĩsũngũ twasyaa kuongelanga, ku exaggerate. Lakini wesa wĩa mũtongoi wa level ĩsu ayasya, vala syĩwĩawa tũivo, yes, nĩtwaĩlĩte ũmwosa serious. Na ũw'o twĩ na evidence kana vala syĩwĩawa tũikw'o. Nũndũ wasya ĩla story ya shareholders, nĩasya andũ aingĩ maonaa silikalĩ ta minister na PS yĩ yoka. Rĩu asya list sya appointment ila syĩkĩtwe kuma Kenya Kwanza yalika kĩvĩlanĩ. Mbingĩ iendaa Central, Mwandani na Western. Western ende na ũkwata appointment mbingĩ. Na ikwĩtha appointments sya board, ingĩ sya ambassadors, syĩndũ isu. Kwoou wasisya ndata ĩla twĩ nayo, yes, na wasisya ũito witũ wa ũkũni wa kula, ũw'o nĩ kana ala me vaaya kĩvĩlanĩ, kana ala me na ivĩla silikalĩnĩ, mai na uwezo. Na ndisi ndeto ĩla ũkĩanĩa ĩla yĩtawa flower girls kana nĩ ĩva. Kweta ĩ yaku. Ndete wa no kumbe nũndũ mbona message yavika. Ĩĩ, nũndũ wa ĩkũmbĩ nĩtũmĩtũmĩa mũno, ĩko ĩmĩtũmĩe. Ana andũ pengine makĩtaa kweteela syĩmwe. Kana matalika vala syĩmwe. Maikoni. Na nĩ asya ala mena nũndũ nũwetie nesa asya vaa keki ya Kenya ĩkũanĩwa. Ĩĩ. Vai Mũkamba wĩvo. Ĩĩ, na ĩvo ngwasya, ala matia, ala masomaa mũno, pe ala masomie ĩvuku ya former Vice President Moody Awori. Nĩwaisye silikalĩnĩ kwĩ andũ methaa me silikalĩnĩ. Ũkethĩa wĩ minister nda, wĩ PS nda, lakini ndwĩ silikalĩnĩ. Ũkethĩa kĩvĩla wĩ nakyo, na kĩvĩla wĩkalĩle, na wĩna ĩla yĩtawa appointment. Na wĩna ĩla yĩtawa appointment. Lakini ũyĩthĩa kĩvĩla wĩ nakyo, ĩ title wĩ nayo, lakini actually ndwĩ silikalĩnĩ. Na Moody Awori waeleisye kĩndũ kyu mũno. Pala decisions sya silikalĩ syĩthaa iyĩkĩwa, ũkethĩa ndwĩvo. Ĩĩ. Na nĩasya kyu ikyo Mũthama ũkũalyũlĩa. Ũnũweta. Ũkethĩa andũ aya manengiwe ivĩla matuvw'ĩke metho. Ũkethĩa yu Ũkamba tũyĩwa, nĩnĩmũnengete kĩvĩla kĩna, ta yu twĩna kya tourism, na twĩna kya ASAL, arid and sub-arid areas. Ũkethĩa ĩmwe waĩ namũnengie minister elĩ, lakini mo me ovu. Na vu nĩvo vala kĩvũthya kĩũwetwa kĩkumĩla. Ĩĩ. Na yu vo ngwĩa, yu ngwasila mwĩw'a ndeto isu sya Senator Mũthama. Na lilikana ũndũ watwĩie mwambĩĩonĩ. Atwĩie we akethĩwa vala syĩthaa iyĩvũa. Ĩĩ. Na asya, ĩla mũkoka silikalĩnĩ, ninye mũkethĩa ndiĩ kalĩ kwĩ kwalĩ. Kwĩ kwalĩ, nĩ kana kwĩ kwalĩ. Nĩkyo kĩthimo ũla watũmĩa. Asya, ngethĩwa vaya. Na ninye ngethaa ndiĩ kalĩ nĩ kana kwĩ kwalĩ. Kwoou yu etwĩa, vala wasya akethĩwa ĩ kalĩ kwĩ kwalĩ ndevo. Na vu vo kũweta, vala ũkwasya mali yaanĩawa. Ĩĩ. Ũu oona malika, na andũ maendie UDA ta meũlika vaya wĩthĩe evo. Kwoou no ũndũ ũmwe na kũtwĩa we sauti yake, na ũito wake, na wa mbaĩ ya Mũkamba ndwĩ silikalĩnĩ. Okay. Na nĩasya nĩkyo tũkwona maendeeo resources, ũndũ siendee. Ũkethĩa nĩ ta vethaa ĩla yĩtawa kitchen cabinet, kana nzama ya nthĩnĩ. Kwoou emini Akamba tũi vakuvĩ na vau nzama ya nthĩnĩ. Na kwĩthĩwa e katika ĩno kwĩtwa parliamentary wing, ka e commissioner. Yes. Nĩasya nĩ nzama ĩla powerful mũno ya mbunge. Katĩ asa mũno ũndũ wa ma appointment, benefits na syĩndũ ingĩ. Na ũyu ũkonewa kĩvĩla kyu kya kwĩkala vu wĩthaa wĩ mũndũ wa nthĩnĩ mũno. Na wĩw'a ayasya, tũivo, tũmũtake serious. Okay. Na ĩkũlyo ĩla ĩnene nĩ, Ketha tũi nthĩnĩ, twĩ va? Na twĩwa twĩ nthĩnĩ. Ĩ, nũndũ kwĩ, eka ngũtile o vanini. Nũndũ kwĩ atongoi aingĩ vaa Ũkamba ala me nthĩnĩ wa ĩ silikalĩ, ala manengetwe myanya ĩsu. Nĩasya Akamba twĩ silikalĩnĩ. Na Mũthama nũkwasya paa, tũyĩvo. Nĩ kumaanisha ata, Mwende? Nĩ kumaanisha kidogo ndi. No, nũndũ nĩ twasya, twĩthe twĩsĩ nĩ ũmwe katĩ wa andũ ala mafrondia andũ ala me appointed. Kwoou nĩ ta kingpin kwa nzĩa ĩngĩ katika wing ya UDA. Kwoou ĩla ũkwasya tũi nthĩnĩ, nĩwĩsĩ tũi nthĩnĩ. Na nĩasya yu tũkasisya yu ta Mheshimiwa Kawaya. Ti chairman wa ĩno energy committee. Ĩ, energy. Kuma alika ku nĩ ta wathelile. Nũndũ yu asisya section ya energy. Yu kwĩ lulu electrification, kwĩ kyaũ. Yu isu nzama yake yaitethya na indila syĩndũ isu. Ũkamba tũi vandũ tũwetwa. Wasisya project ila mbingĩ ikwete kwĩka katika sector ĩsu. Nũndũ tengĩ tiketha nĩ mũmbunge na iwe ũsyaĩsya budget ya sector ĩsu. Nũndũ ĩla twasya nĩwe chairman wa budget, ta yu ĩvinda yĩĩ twendesya ya budget. Yu budget ya energy, nĩwe mambaa yu metheuma. Ĩkenda mesa ũtũnga report kwa ĩla yĩtawa Budget Appropriation Committee. Appropriation Committee, nĩkenda, yes, yĩsũi mbungenĩ nene. Kwoou nĩmethaa na chance kyamba ũsisya kyo kĩla kĩendete kwitũ ĩkyaũ. Na kethĩwa chairman wa nzama ĩsu, na ndena influence, na nũndũ tũinamyona. Okay. Nĩ kũmaanisha kĩla Mũthama ũkũweta nĩ kyaw'o. Ũndũ Mũthama ũkũweta nĩ waw'o. Okay, thank you. Kwoou andũ aa maina voice. Na matena voice, nasya, na inaitye pa, siasa sya Kenya nĩ local mwishowe. Kwoou ketha ndwĩ katika ila twĩtwa local politics. Kĩla kĩũminĩte ve local politics matevo. Na ikyona Gachagua yasya, ithyĩ nĩ ta tũkũkyengwa. Okay. Na ikyona ambĩsya ũlead. Eka tũke vu. Kĩĩmanĩ. Thank you. Thank you. Atwaĩte kũndũ kũngĩ. Ndiwe Mũthama tũmwose serious. Thank you. Thank you. Nĩwenda weta kwa mĩtũkĩ. Nĩendaa kũelekany'a. Nĩw'a wakũlya tha tũi nthĩnĩ twĩ. Ala twaendaa kamandĩkonĩ tene. Tene ndyĩsĩ kana ene vyũ nĩwaendie kamandĩkonĩ. Kĩnanda kĩiawa vaa katĩkatĩ. Na mũndũ ayĩĩva wathi, na yonany'a andũ ala menda ũsũnga. Na ndwaĩ ũsũnga ũte mwolooto. Ũithi ũĩva silingi 5, mbĩkĩe mwĩĩtu mbethi. Mwĩĩtu mbethi, ndũete kũĩa nĩwaleile, mainĩte, mainĩte, ala mona nĩ maisũnga. Lakini ve andũ angĩ mokaa kamandĩkonĩ, makaema ũka vaa veinĩwa, makekala vaa kaawanĩ. Vaa kaawanĩ, ũwasyo wa mwĩĩtu mbethi no weew'ĩkaa. Na ona asũngĩa vu kaawanĩ, mwene wathi, mwene wathi ndemwĩa ndũkasũnge. Nũndũ mũndũ wathi akwatwa kĩkaawa, ĩngĩ na wasya kwa mũsyĩ. Na mwĩĩtu mbethi ĩno aisũnga akwetye kĩkaawa, lakini ndevaa kũsũnga. Silikalĩ yĩthĩ. Ve andũ ala maĩvĩwe saani masũnge. Na vai Mũkamba. Okay. Ala meũsũnga makwete kaawa kũwe mbenzinĩ. Nũndũ no mekwĩw'a, o wasya no ũkumĩla. Lakini we e kamandĩkonĩ, ĩndĩ akwete kĩkaawa. Nĩkyo Mũthama ũnamaanisha. Kana twĩthĩa. Nũndũ kwa Akamba twĩ ũkui. Ĩĩ, kũ. Kĩtumi etha nũnasiisye last weekend. Andũ ala me ĩsaanĩnĩ ya mwĩĩtu mbethi, ve function ĩnaĩ Masinga na Mbooni. Andũ manookie na helicopter, makuĩte mĩvuko yusĩe mbesa over 10 million. Makakũlasya, "Vaa mũkona makaleva?" Akaumia ka milioni 1. Asu ti andũ ala mekĩiwe ĩla ĩsaani meũsũnga. Okay. Thank you. Na ĩndĩ, Mheshimiwa Becky, nĩwenda ongela no nenda tũthi ũneeni next. Ndiwetwa wa Kamandĩko, no, mũkawa. Nĩkyo andũ ayo mandĩko, nĩwanengane kĩndũ kĩseo vyũ nakwa namanya. Andũ tũmandĩko twethaa tũilyĩ tene. Na ũngĩ ũsu wanena no syaw'o. Nĩkwĩthwa yu vaitw'ĩka o Mũthama nũ, tũnaweta ũvoo wa Mũthama. Nĩwene akethĩa ũndũ mheshimiwa weta. Tũsũngĩa kuma ĩkaawanĩ. Twĩkũya mbenzinĩ ya katatũ. Ĩna ĩ taswira. Nona nethĩa kweli ve ala asu mekĩawa ĩsaani. Ĩĩ. Na makaĩvĩwa. Mũkamba kyaw'o. Twĩ mbenzinĩ, twĩ na kũya ĩtina. Ĩĩ. Na kĩu nĩkyo Mũthama ũnonie. Aya. Na ethĩa nawete. Eka tũke ĩ. Vandũ new'a mwĩtinanga mũno kuhusu Gachagua. O vanini. Aya. Lois, eh? Ngetha nũmbiwe nenda twose ũneeni wa kelĩ ũneeni wa Mheshimiwa Deputy President Geoffrey Rigathi Gachagua aineena kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Ũneeni ũno ananeenea ngalĩko sya Kirinyaga, auma vu nũnaendie ngalĩko sya Nyeri, wesa ĩthĩa nĩwoombany'a andũ ma ngalĩko ĩsu. Na rally ĩneena na andũ aingĩ mũno, etha nĩmũnoonie. Lakini twambe kwĩthukĩĩsya ũneeni wĩ vano wa Mheshimiwa Gachagua, nĩ kenda tũendee. Nũndũ ũneeni ũsu wake kwa vakuvĩ nũthengeanĩa na ũneeni wa Mheshimiwa Mũthama, na nũthengeanĩa na ũneeni witũ ũla tũendeesye vano ĩũlũ wa ũũmwe wa mbaĩ ya Mũkamba. Director Lois. Shida ile unaona is some people who are friends to the president also want to be my boss. Inawezekana? Ati wewe kwa sababu ni rafiki ya rais ati ukuwe boss yangu? Even some people wanamsaidia kazi, ma PA yake, wanataka ati kuniamrisha mimi vile nitafanya kazi. Inawezekana? Hata bloggers ya president want to tell me what to do. Mimi, mnanijua? Si mnanijua? Boss yangu ni wangapi? Wananchi wa Kenya na President William Ruto. Whatever the president has told me to do, I have done. And I'll continue to do na kumheshimu na kuwa mwaminifu kwake. But I cannot allow people who hang around him, his friends, to also think that they are my boss. They are not. Aya, ũsu nĩ Riggy G. Mheshimiwa Ndii, katũsyoka kwaku, twambĩĩa kwaku ĩngĩ. Wamwĩthukĩĩsya Mheshimiwa Gachagua. Na wew'a ũndũ ũkũneena ĩũlũ wa kĩla kĩendee nthĩnĩ wa silikalĩ kwa oyu. Nĩtwĩsĩ maũndũ ala maendee vo. Easya andũ ala me vakuvĩ na president nĩmo thĩna, nĩmo nginya PA make, aweta ma PA, nĩtwĩsĩ eweta Farouk Kibet, aweta ala angĩ me vakuvĩ na president, nĩtwĩsĩ eweta Oscar Sudi, akaweta Kimani Ichung'wa, na asu angĩ onthe. Nĩsyoka o ĩngĩ nĩkũlye, nũndũ kĩĩ kya Mheshimiwa Mũthama e nthĩnĩ wa kambi ĩno ya UDA na Kenya Kwanza. Aya onthe Mheshimiwa Rigathi ũkũweta me nthĩnĩ wa kambi ũsu. Nĩ kyaũ kyathũkie? Nũndũ neethukĩĩsya ve na mĩkayanyo mingĩ mũno nthĩnĩ wa kambi ĩsu. Mĩkayanyo nĩ mbingĩ mũno. Nĩnĩsĩ wĩ mwanasiasa wa ĩvinda yĩasa, wĩkalĩte kĩwanzanĩ kĩĩ mũno, Mheshimiwa Ndii, ũkona maũndũ maingĩ ma siasa. Ndisĩ wona nĩ kyaũ kĩendee nthĩnĩ wa kambi ĩsu. Mĩkayanyo nĩ ya kyaũ? Mbee, nĩtũngĩa Deputy President mũvea mũnene mũno vyũ nũndũ wa kũamũka. Na ndawenda naamũka late, nĩwaamũkie tene. Na Akamba maasya, ngitĩ ndĩthyũlũlũka sua mwene. Ngitĩ ndĩthyũlũlũka sua mwene. Na Gachagua nĩwĩsie ũthi amanya kana ngitĩ yenda kwĩthyũlũlũka mwene. Mbee nũnatũmĩkie naĩ vyũ kũvũa former president Uhuru Kenyatta. Na kĩu nĩkyo kĩndũ kĩla kĩthũku ndunianĩ, vai kĩngĩ kĩthũku kwĩ kĩu. No ũndũ ũmwe na kũkewa kĩla mũndũ akakũne inyia. Na ũla nũkũtũma ũkakũne inyia yaku, we ũla wake aithi ũkũna makoto. Riggy G nũnatũmĩkie ĩvinda ya campaign avũe President Uhuru na aĩ PA wake. But along the way nũkie amanya, oh, kumbe ngitĩ ndĩthyũlũlũka sua mwene. Na andũ aa nĩ drunk, nĩmanyw'ĩte power. Ona ũkethukĩĩsya andũ asu meũka kũu nĩmeũneena. Ona meneena na ngũlũ mbingĩ mũno vyũ. Tola ambassador wa America waisye, mũyĩte mbesa mũkatũtapĩkĩa yake. Na mwa, nĩkyo kĩtumi wona mbesa syĩmanthwa kwa kĩla vandũ. Nĩ kana itũmĩke kũmina andũ kũu London. Nĩw'a nĩtũongelelwa tax ona sya kyaũ, ona ve mũndũ waisye ona nzeve no twĩsotea. Mbesa isu ienda ũthũkũma. Mbesa isu ienda ũtũmĩka kũmina Gachagua. Na nyie nakwĩa nĩtũngĩa Gachagua mũvea, amanya tene the second year. Nĩwamanya kana ĩ, ndetũmĩka akakũne nyinya. Na ũla nũmũtũma wenda ũkũne nyinya. Ndeto aisye ĩ, ve o vandũ ũtana play. Gachagua aisye, tũitonya kwĩw'a, yĩla ngũneena ũvoo wa Mount Kenya, nĩwa nĩ tribal. Yes. Tribal. Yeah. Lakini nĩmo maineenea kwoo, ti tribal. Actually, nũnenganie ngelekany'o mpaka kũũ Ũkambanĩ. Ĩĩ. Asya Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Muthama, nĩmambĩĩe ũneena vamwe. Nĩmambĩĩe ũneena vamwe. Ĩĩ, na mbalasi ĩno nĩyumie. Nũndũ nĩsĩ saa ingĩ, ti saa ingĩ, Ngai ve ũndũ ũtũmĩkaa syĩndũ syake. Ngai aikũmina ambaa kũvena kĩlĩko. Ũkethĩa mũndũ ũnonaa ekĩo ngũa nesa, ũkonekĩa underwear ũla wa suruali, kana o adressĩtwe, ũkethĩa ndakaeka ũsanũa nzw'ĩĩ, akaeka ũswaka maeo. Manya Ngai nũnũenda ũmina mũndũ. Nyie kĩla ngwenda ũtavya andũ maitũ, Ngai e nthĩnĩ wa kũseũvya nzĩa ya ũsumbĩ wa Kalonzo. Ona Mbivilia yaĩtye, ngamakũna makakĩaa kĩndũ matesĩ. Yu, ũkona ũndũ Kenya ĩendee, nũndũ kũĩkany'a nĩ confusion. Mwana wa Maria. Okay. Thank you. Mheshimiwa, twĩ kwaku. Waiwa neni wa Riggy G. Nĩ kwonany'a ve thĩna na mwaki nũkwĩka wangwa. Wethukĩĩsya mĩkayanĩ, ketha nĩsĩ wĩ mwatĩĩi wa siasa. Ũmũnthĩ, timu ĩsu ĩkwetwa nĩ Gachagua yatinda vaa Kangundo. Mheshimiwa Farouk, ũla nĩ PA, private personal assistant wa President Ruto, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, Silvanus Osoro, na message ĩyo ĩmwe, ngewa sya tribal politics, tũyũ syendaa kwaanĩe nĩ nthĩ, na me refer to Mheshimiwa Gachagua. Nũkw'a Mheshimiwa Gachagua yasya, boss wake nĩ mwene nthĩ na President William Ruto, na asu mayĩsa ũmũtavya kĩndũ. Nĩ kyaũ kĩendee na nĩ kyaũ kyathũkie? Nũndũ atongoi aa o myaka ĩlĩ mĩvĩtu, tũnona makwatĩanĩe vamwe maitye mwene nthĩ kula, maimũtea narrative ya hustler. Yeah, kĩla ndonya kũweta vau Erastus nĩ kwĩtha, wona Gachagua aineena, na nũnoonie kya mbee ũndũ kũnambie kwĩkwa. Gachagua ookie, ooka avenwa ndeke, ndeke waendaa nayo na kũu mũndũ wa Western. Na atw'ĩka akomboea private. Yu thĩna wambĩĩe yu, nĩ kenda yu tũmanye kĩndũ kĩĩ, nĩ kenda yu kyumĩle kũu twĩ, pambĩĩle vau. Na ndeke ĩsu yaĩ private, yaĩ ambe kwĩva upfront. Na we athata, na nĩwĩsĩ ũndũ kwethĩiwe. Nĩwenũkie. Vatw'ĩkaa we nĩwenũkie mũsyĩ. Na akilya for, I think, a week. Like a week, akilĩtye. Ĩla wesie kũ service, we asya anaendaa ũthyũmũo wa syĩndũ sya ũko ũsu, syĩndũ anaĩ kĩĩmanĩ aivoya. Mount Kenya. Yu, I think, nũtonya ũvinyĩĩa mũndũ, ũkamwĩkĩa pressure, akilĩtye, nũndũ asya boss wake nĩ mwene nthĩ, na pia president. Nũtonya ũvinyĩĩwa, ĩkavika vandũ, ĩ pressure ĩkavĩta. Yu na yavĩta, naku ũkaamua kũ react. Yu kĩ, ũneeni wa Gachagua, our deputy president, nĩona we anavinyĩĩkie, avinyĩĩka, na asisya syĩndũ. Na nĩwĩsĩ andũ ala twĩsĩ Gachagua kuma tene, kuma ĩla wa service ta kwĩtha deputy president, na mathi, o watũmĩka ũndũ we mheshimiwa ekwasya, na menda kwaanĩa kyaũ, menda kwaanĩa Mount Kenya. We nĩkwĩtha onaa maũndũ maketha me sawa vaya mbee. Lakini kũvinyĩĩwa kũla ũvinyĩĩiwe, na esilya asisya, tene twimwona twonaa te mũndũ o villager, ũndũ kĩnesie kwambĩa kwĩtwa villager, na syĩndũ sya ũko ũsu. Lakini ĩla wambĩĩe ũneena, ona inyw'ĩ nĩmwonie ĩla mwana ũsu wambĩĩe ũneena, nĩmwĩsie kwĩthĩa yu mũndũ ũyũ nĩ, enyewe is a politician, is a leader in a way, nĩ politician. Nũndũ akitie kũ react. Yu mĩneenele ĩsu ũneena, na ti ũneeni ũmwe, nũneenete kũndũ kwingĩ. Yeah. Nũneenete maũndũ maingĩ. Ona ve vandũ ũnaisye atĩ, we, Akũyũ kana Mount Kenya, kwĩtha yenda kũthi ũtee na president, former president, nani, Uhuru Kenyatta. Nĩ ĩla Uhuru woosie kw'oko kwa Raila Odinga, yes. Moka malikana. Nĩw'o Mwĩkũyũ weevetie vala ve kyaũ? Ve vala ve kambi ya Uhuru. Ve kambi ya Uhuru. Yes. Na esa ĩthĩa nĩmenda kwaanĩka. Lakini Gachagua okakũlya atĩ, ĩla kũnakũnaniwe makaũ aa ma maandamano nini na president mwene oosa Raila. Raila atw'ĩka yu nũsovie. Yĩmbwe nũsovie nũndũ ũngĩ mo. Nake Uhuru pia nake nĩ mũseo. Of course. Ĩmbwe yu president nĩwonie ũseo wa Raila. Na kwonany'a ũseo wa Raila nũlikana ĩla Museveni ũnaĩ vaa Kenya. Ĩvinda yĩĩ Gachagua we ũnaĩ kĩĩmanĩ ivoya kana vala ũnaĩ. Nĩwonie Raila mwene aithi kumaasya Museveni akamũtwaa airport. Ena Murkomen. That was very evident. Yeah. Yu kwoou, nĩsilya maneno ma Gachagua, our deputy president, the pressure, avinyĩiwe, avinyĩwa, avinyĩwa, avika mwisho. Ethĩa yu vaa, yu no umĩla, atavye ana Kenya kĩla kĩende, Na nĩ kenda yu mambe wĩata kwĩtanany'a na kĩla kĩendee, nũndũ monie makaema kwĩyũmbany'a. Nũndũ nũnawetie asya, aendee na kũete 13%. Ĩla mataakwata. Ĩĩ, yu masisya yaĩ around 87% vandũ vau. Around 87. Yu ve thaka 13 ka percent kaendie nũndũ wa kĩndũ kĩĩ kyatw'ĩka president nĩ mũthũku, former president nĩ mũthũku nũndũ nĩwakwatene na Raila. Yu we asya aendee na kũmbany'a ka 13 ka percent. Na by the way, nasisya pia ka 13% kũmbany'a. Mbee kwamba ũtũngĩanĩa mbaĩ ya Akũyũ onthe, kana Mount Kenya. Nĩ kenda amina kũkũmbany'a, tũtĩsĩ, na no nĩ guess, lakini nĩ menda kwamba kũmbany'a, na ve kĩndũ kĩla kyũkĩte. Ĩĩ. Ve kĩndũ kĩla kyũkĩte. Okay. Kũu eka nasi yu ũneeni wa Gachagua, nĩ pressure ĩla ũvinyĩĩwe, avinyĩĩwa yavika mwiso. Ĩĩ. Na asisya kĩndũ aikũnĩkĩla nesa, ethĩa vaa vena, vaa mbee ti vaseo. Ĩĩ. Yu eka nĩkete kumĩla ĩndĩ. Ĩĩ. Thank you. Yeah. Mwinde. Siasa ive ũndũ syĩthaa mũyo we. Nĩthukisye Gachagua ĩngĩ nũndũ ũneeni wake ũnaĩ mwasa, tũyĩ tũthaũka w'onthe. Maũndũ asu maneenwa nĩ aheshimiwa vano. Nĩw'o Gachagua ethĩĩtwe aineenwa. Na ve kĩndũ kĩngĩ ũneenie, wĩ react ĩũlũ wa ũneeni ũsu wake. Ve kĩndũ kĩngĩ ũneenie e Kirinyaga ngalĩko sya Kutus. Nĩwaisye kana kiburi ti kĩseo kwa atongoi ala me kambinĩ ĩsu. Amalilikany'a kana masindie na margin yaĩ nini mũno. Kula 250,000, etha ndiũvĩtya vandũ vau. Nĩ kũmaanisha ata ĩũlũ wa ũtongoi wa President William Ruto na maybe 2027? Nũndũ weew'a Mheshimiwa Gachagua ayasya kana masindie na margin nini, aisyoka ĩngĩ ayasya akamba kũya Mheshimiwa Muthama, Mheshimiwa Kalonzo, nĩmaendee na kũneena ĩmwe, mekwĩtwa tribalist, ĩndĩ nyie nĩngwĩtwa tribalist. Maybe no wĩthe ve na kĩndũ kyũkĩte katika we connect Mheshimiwa Gachagua, kĩu kũneena, Mheshimiwa Muthama, Mheshimiwa Kalonzo, twelekele 2027. Nesya, ala tũatĩĩaa siasa sitũ, ona vaĩ nĩwetete. Siasa sitũ mbingĩ syĩthaa syĩ ila syĩthaa siasa sya necessity, kana kwa ĩvinda. Na siasa sitũ mala maingĩ isyĩpĩawa nĩ circumstances, ti ideology. Kwoou ndũkese kwasya vaa ve kyama kĩna ideology, kana ve mũtongoi wa Kenya, asa ateti anene methaa vo nũndũ wa ideology. Ideology nĩ mũndũ ũla wasyaa nyie nĩũngamaa mũsimamo, nĩatĩĩa values ithi, nĩatĩĩa standard ii, na ndavĩndũkaa. Siasa sitũ syĩthaa yĩ mĩtwaano ya convenience. Na mala maingĩ syĩthaa itũlikye kĩvĩlanĩ. Twamina ũlika kĩvĩlanĩ, kĩla kĩndũ kĩyũla. Kĩla kĩngĩ nĩasya, ve nthĩ mwene natũmiwe vaa ĩtũmĩsĩ. Wona nguu kĩtĩnĩ. Tiye neetũlya vo. Tiye neetwa vu. Na kĩĩ Mheshimiwa Rigathi Rigiji ũkũweta, ti ũsengy'o. Nũndũ wona aineena, eweta nguu ii syĩ mũtĩnĩ ilĩ syĩtwe vuno. Kwoou ĩla ũkwasya PA wa mũndũ, ĩla ũkwasya CS. Syĩndũ isu ũkũweta. Na nĩasya, katika presidency, level ya presidency, andũ amwe maineena syĩndũ iu mate na authority ya mwene. Kwoou syĩndũ ii pengine Rigiji ũkũweta syumĩte ovisinĩ wa mbosi yake. Ũla nĩ President Ruto. Ĩĩ. Vai nzĩa, nyie yu ta nĩ PA waku. Ngaenda ũneena syĩndũ ite kwambata na masũanĩa makwa. Na Ngai nganeena kĩndũ kĩte kĩla kĩ masũanĩanĩ maku. Nĩnaĩlĩte kũkany'a immediately. Na yu wasisya ngusanĩsyo ya President Ruto na deputy wake. Ona kau yambĩĩe ĩvithanĩtye, yu twoka ũvika karibu myei ĩtatũ o kusanĩtw'e. Na mũnene wake ndanaĩsa ũkany'a andũ alĩ kĩjiũ kwendwa amo. Ũu ngwasya wona nguu ĩya yĩ mũtĩnĩ, waĩlĩte kũlya nĩsĩ kĩvuno. Na tũsisye history. Nasya ithyĩ twenekala vaa katĩ nĩ tũmĩaa data na evidence. Yes, yes. Sisya history ya ma vice president onthe ala makosanĩte na president. Vatũmĩawa tũmũndũ tũngĩ vaaya. Nza. Ĩĩ. Na tũkambĩsya mũvũthya. Mheshimiwa Ruto we mwene ayũka kwambĩĩsya kũsukumwa kuma Jubilee, maminista mambĩĩsye ũmũsomea exactly role ĩsu Rigathi. Ĩkũtũmĩwa yu. Na itwonete, itwonaa yu ta DCI tela ĩvinda one of the asikali meyũwaĩe, ũla waĩ mũsikali kwa ofisi wa DP that time. Nĩwonie ile ielesya syĩndũ ũkethĩa na enena public. Ũkethĩa yu ũũ nĩ vice president, na wĩnena syĩndũ ũkethĩa nĩtwaũmũimplicate. Nĩtwona andũ mawaziri ta akina Matiang'i maimũsomea. Yeah. Ũkethĩa actually ona ĩta meũmũsomea live. Ĩĩ. Na kyaendee ũu, yu esa ĩthonoa vyũ. Na akethonoa ethĩa yu we wakũniwe kando. Na osa role ya official opposition. Kĩla kyaĩta kĩtũ surprise asa mũno, nũndũ yu marriage ĩno yo, o kuma mwambĩĩonĩ yaisye kĩ? Yaĩ mũtwaano wa kũmantha kĩvĩla kwosa ũsumbĩ. Na paĩ argument nene mũno ya kana Kĩĩmanĩ kĩka support Mheshimiwa Ruto. Na nĩasya wa mobilize andũ aingĩ masyaa nĩwe wetwaie Kĩĩmanĩ, ndaatwawa ĩ mũndũ. Angĩ matwĩe masya Riggy G aĩ nĩwe waĩ mobilizer. No nĩ ngusanĩsyo ya between Riggy G na Kithure Kindiki. Ikenda yu Riggy G ũka kwoswa. Lakini nĩasya consideration ĩmwe ala mesĩ analysis ĩla yaĩ nene at that point, yaĩ mũndũ ũtonya kwĩthĩwa na voice ya Mount Kenya yonthe. Na nĩasya Kithure Kindiki pengine aĩ only a small section. Mount Kenya East, maybe. Ĩĩ. Ũla ũngĩ watũmĩkaa mũno nĩ ũũ waĩ speaker, Muturi. Yes. Kũu aa na andũ ala mawetawa ta matonya control Mount Kenya. Na nĩasya katika calculation sya Mheshimiwa Ruto nĩwonie Riggy G nĩwe wĩna ability. Ona kau ndesĩkĩe mũno katika siasa sya national. Kũu vai o syĩndũ la consider. Okay. Lakini yu kĩla kĩu apia nĩ ta watũmĩkaa nĩ kenda avetangwe. Na nĩtũkwona ayũkitwa na andũ o ma Mount Kenya. Na nĩtwambĩĩsye kwona indications sya kana ndikwona Mheshimiwa Ruto kana akaumya mũndũ nza wa Mount Kenya. Etha nũkũi 2027. Kĩla Riggy G ũkũweta nĩkyo kyapenĩte ĩvinda ya BBI, nĩ kenda yu tũkũvika election. Nĩwonaa katuni siikũnwa, kĩla mũndũ wa Mount Kenya ethukĩĩsye ground. Nĩtwonaa ona Waiguru ĩla maendaa Jubilee, ũndũ ũngĩ ũkona methukĩĩsye ground vaya nthĩ. Ona akomya mũndũ, na vai katuni mbingĩ syĩsya vau. Na Riggy G no ndena weta. Actually, aisye we nde wasya Kenya ĩno ethukĩĩsya ground. Yes. Na nĩasya ĩla twĩkalĩte vai tũwetete mũno. Kĩĩmanĩ nĩkĩendee na ũtiũka. Na pengine Riggy G no realize-ĩte kana Kĩĩmanĩ nĩkĩendee na ũtiũka. Na ĩnaĩtye ĩla UDA kwasya o 40%, 40 kwa 100, o kũla ĩla makwatie, yĩthĩwa yĩ tall order kũ reclaim kĩvĩla kyoo. Okay. 2027. Na nĩasya ĩla twĩkalĩte vaa, nĩla nĩkalĩte vaa mala maingĩ. Andũ ala ma UDA matwĩaa, vai mũndũ umya Mheshimiwa Ruto kĩvĩlanĩ. Na kyu kyo Riggy G ũwetie. Kiburi. Biblia yaasya, veva wa kwĩng'athĩlĩĩlya na ngathĩĩo ũtongoeasya, yes, wanangĩko. Ĩsu nĩyo biggest, ka weakest link ya Kenya Kwanza. Yambĩĩe kuma number one. Kuma mũtongoi woo. Nũndũ ĩla andũ meũneena, ta yu ĩvinda twanena ĩvinda ya tax, andũ meũneena, andũ maĩte. Anasema, "Hiyo ni kelele." Kwoou syĩndũ ii ma PM make mekwĩka, syĩndũ ii busybody syake syĩkwĩka, no ila mũtongoi ũkwĩka. Okay. Na yu ngwa inaisye, ndũtonya kũneena. Ndũtonya kũneena syĩndũ boss yaku ũta authorize-ĩte. Ĩĩ. Na nĩasya, ĩvinda yu ala masometwe ĩvuku ya Moody Awori, nũeleete syĩndũ isu mũno. Wona mũndũ aikũna kelele vaaya, nĩtweesĩ ĩvinda ya Kaluki Chotara, nĩtweesĩ ĩvinda ya Nasir, ĩvinda ya Moi. Weew'a kĩla maneena. Mũnene. Mũnene wĩsĩ. Aya, thank you. Aya, yu mũsyaĩĩsya nĩ nũkĩte ũsoma SMS syaku ngwĩie wĩtũme, nĩona wendee na ũtũma mũno kwa wingĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ itũ, Facebook Mũtongoi TV, Facebook yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo page yakwa, enda ũnifollow na wĩ like page, na wĩtie ũtũmani waku vau, na page itũ ya Mũtongoi FM. Wathi page-inĩ isu itatũ sya Facebook, twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kana live, nũkwĩthĩa ĩkũmbĩ ya siasa yĩ live nthĩnĩ wa page isu itatũ, na YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, na namba ya simũ yĩ vu kĩonĩ kwaku, na SMS nĩ 23915, 23915. Na andũ ma radio, nũndũ nĩsĩ mwĩene kĩo namba ya simũ, mwĩkakũna ĩla mũkũnaa kwĩa radionĩ, kũnai ĩno ya kũũ TV-nĩ ũmũnthĩ, mwĩkũna 0799 870 066. 0799870066. Na yu director Lois, nenda ũtũnengelelye ũneeni wa mũthya, nĩ kenda twauma ũneeninĩ ũsu na atongoi, nĩthi yu ngasome SMS na kwosa simũ. Nenda ũtũnengelelye ũneeni wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mũtongoi wa kyama kya Wiper, na Mheshimiwa Johnson Muthama. Atongoi asu maneenete nthĩnĩ wa ũneeni ũsu ũmwe, kana kilipunĩ ĩsu ĩmwe, ĩla mananeenee ngalĩko sya vaya Mbooni, kĩsionĩ kya Kalawa, ala mathikonĩ ngũũtavasya. Kwoou, director, nengelelye ũneeni ũsu nĩ kenda twoselele kuma vau. Nĩkie ũmbano Akamba maneenany'e. Tũteũkaasya mekanei na syama. Syama tikaatĩĩe ĩtina. Twambe ũneenany'e tĩkũlany'e atĩĩ, tĩkũthaw'a va nake Mũthama ew'aa ate mũndũũme ũtekya ngundi Kenya? God's timing is the best. So mwana, don't give up hope. Don't give up hope. Go and tell Ruto, whom we know, I know him, we know him. Kalonzo ambia, I convene a meeting of a community. And he will not be there. And there, ona tũikaneena Kalonzo atw'ĩke president kana ndakatw'ĩke. No. Twĩtha twĩneena what to do about this community. Yu kwoou nĩ kenda tumĩle mwana-a-ia. Kwoou endai mũvoye, na ndiivoya mboye nĩ kenda nĩkale nthĩ. Nyie nĩũngama na mbaĩ ĩno nũndũ kura sitũ nĩ milioni 2. Tamba ũisunga ũu, tikwate, tikaselasya ũũ waumĩla tĩkamwĩa, "Nũona, wĩenda ata? Neena tũkwĩw'e." Vate isyama, mbaĩ ĩno, tũkomanei, tũsũanĩe, tũvũthĩaw'a kyaũ? Mũthamba ndaneno. I want even to propose mwei wa July ndũkathele. Mũthama, you'll be the convener, the three musketeers. Mũthama, Mũsela, right? Mutula Junior. Aya, asu nĩ amwe katĩ wa maũneeni ala mananeenywe. Ũneeni ũnaĩ mũasa mũno, ĩndĩ ĩsu nĩ amwe katĩ ya ala nĩthĩiwe ndiũtilĩla nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩ maũneeni asu nĩ masukuma ũneenany'a witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kwoou mawoni maku nĩngwĩtha ndimenda, nakwĩa nĩnũkĩte ũmasoma ĩtina wa ndatĩka ite vaasa, o nĩenda kwamba ũthi na atongoi ndatĩka itatũ itatũ, kĩla ũmwe vano nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩnasyokethya kwaku na nasoma maũtũmani maku. Mheshimiwa Ndii, Thank you. Nĩwethukĩĩsye ũneeni ũsu. Na twovu, ndiongelee ĩkũlyo nĩ kenda wĩneenee ĩũlũ wa kĩu. Nĩ lesson twaĩle ũlani ta Akamba kumana na kĩla kĩendee kwa oyu, o tondũ twĩ tũnambĩa na kũweta kana, ũndũ Mũthama waisye kana Akamba ala me silikalĩnĩ nĩ messengers. Nĩ lesson twaĩle ũlani Akamba ithyonthe tũkakwatĩanĩa vamwe, tũkoka vamwe, tũkaneena na wasya ũmwe. Nũndũ wasisya ta Mheshimiwa Kalonzo kwa ngelekany'o, nĩwĩthĩĩtwe na Mheshimiwa Raila kwa ĩvinda yĩasa, akamũtw'ĩka, akamũtw'ĩka mpaka ũmũnthĩ. Mheshimiwa Mũthama nũsu nũnasukumie Ruto, nũnasukumie Ruto, nũkwĩw'a oyu ndũkũneena. Nĩ lesson twaĩle ũsoma ta Akamba. Thank you, Erastus. Ve kĩndũ kaneekĩkie na Akamba anini manamanya. Ĩko ngwenda amba ũweta. Kaitũ na Ĩkũyũ. Ĩkũyũ mana, kana Mount Kenya, nĩ manaĩ na nyamũ manamĩta Limuru 3. Yeah. Ĩno ĩvaa Limuru ya mbaĩ oyo. Nĩwĩsĩ vaĩ Limuru 1, ĩla yavetie Vice President ya Jaramogi Oginga. Oginga, yeah. Na vaĩ Limuru 2. Ĩla yatw'ĩkĩthisye Uhuru. Ĩla yatw'ĩkĩthisye Uhuru kingpin. Yeah. Vaa manaĩ na Uhuru 3. Manaĩ na Limuru 3. Limuru 3 ĩna the main one. Ĩnaĩ Gema ĩtũngĩwa Akamba. Na nĩ Mount Kenya mekwasya ũtithya tũnandete kwĩtya. Masya nĩ ma propose yo Gema vandũ va association ĩtw'ĩke ya Akamba. Na kĩndũ kĩneekĩkie vu kya kũtaĩa Ngai mũno vyũ. Mamina resolutions, manatũmiwe maetee Mheshimiwa Kalonzo. Resolution isu e Mũkamba. Mamwĩa, ithyĩ ta mbaĩ ya Mũmbi, ainae menyu ma mbaĩ ya Mũkamba, twaisye Akamba na Akũyũ tũikaaanw'e ĩngĩ, na tũkwatanei tũthi na mbee. Na maete kwa Kalonzo Command Center, na eta andũ, na mathi mapokea resolutions sya Limuru 3. Kũu mbaĩ ĩno vala yĩendete, ũndũ ngũtavisye ũvoo wa lelũ mũseũvye, no karipewa maima onthe nĩ Yeova. Lelũ wĩ vo wa ũkwatany'a mbaĩ yitũ na mbaĩ ila like-minded. Na nzyĩma ĩno ĩkenũkya nzou. Ti lesson mũno, nũndũ kũtavya, yĩla nalikile siasanĩ, nalikile 1997. Nde kĩveti. Nĩ o kamwana kanini. Na ĩvinda yu Akamba over 85% makũnĩie KANU. Ona Charity aũngamĩte. 2002, twakũnĩie Kĩvakĩ over 90%. 2007, Kalonzo aũngamĩte, twakũnie over 95%. 2012, Raila na Kalonzo maũngamĩte, twakũnie over 88%. O na ĩndĩ kĩndũ kya ũsengy'a, 2022, o wĩsĩ Kalonzo nĩweekiwe nĩ andũ ma Azimio. Kwanza amba ũtwawa interview. Amba ũtwawa interview. Isu nĩ ivũthya imwe nĩw'aa woo nĩsyo isu. Kalonzo atwawa interview. Aya interview ũvoo ũndũ ũseũvĩte ũtonya kĩvĩla kya vice president. Na we nũndũ wa kwĩthĩwa Mũkristo athi, ahumiliatiwa. Ithyĩ ta mbaĩ, kwanza kĩndũ kyu kyaĩ kĩthũku mũno vyũ. Lakini ona ũu w'ovo, Akamba manakũnie Raila over 80%. Na wĩsĩ 80% ala mwendaa sukulu nĩ ĩla ĩandĩkawa kalamu katune, ĩtembumye kĩndũ. So, lesson yo yĩvo, Mũkamba ũla ũkũnaa kula, nũkũnaa vandũ vamwe. Thĩna witũ, lesson ĩla tũũlearn nĩ atongoi. Atongoi maitũ nĩmendaa ũtũmĩka, kĩla mũndũ akakũne nyinya. Nyinya nĩ mbaĩ. Kwoou, yĩla tũũmanya kana nyinya witũ nĩ mbaĩ ya Mũkamba, Ĩĩ, wĩmĩ nayo. Matwĩa tũkakũne nyinya, tũkamea mbaĩ ũkũna line. Mũkamba vyũ, vyũ kavũe, nĩtũmwe ngavũe Mheshimiwa Kawaya. Ndinyaie enda ũkavũe kĩvung'eno waku. Mũndũ atũmwa akakũne Mheshimiwa Fabian. Ale, mũndũ atũmwa akakũne nĩ Kalonzo, aile mũno. Nĩ kana mbaĩ yitũ nĩyo ndaĩ. Thank you. Thank you. Ndatĩka itatũ syaku watũmĩa nesa. Mheshimiwa. Yes. Twĩ kwaku, nĩwe woneni wa ndongo isu. Nĩwe ngũkũlalya yu Akamba, kĩvũthya kĩu kĩũvata. Nũndũ wethukĩĩsya atongoi onthe ala mananeenaa vu, measya mbaĩ ya Mũkamba nĩ mbũthye. Mheshimiwa Kalonzo easya, yes, Akamba twĩ avũthye. Mheshimiwa Mũthama, the same, same. Nĩasya, ve vata, yu Akamba, nũlilikana ve comma 1, comma 2, ve Emali Declaration, yu measya kana yu mbũmbano sya mũthemba ta ithi nĩsyaĩlĩte nĩ kenda Mũkamba maneene. Kalonzo easya ti lasima tũneenanĩsye aĩ Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ kana ndakatw'ĩke mũsumbĩ. Vaa tũneenee mbaĩ ya Mũkamba tũmanye tũvũthaw'a nĩkĩ. No, eka nĩelesye o vau. Nasye, ĩla nĩw'ie Mũthama aweta ũvoo wa yu nĩtũmbane. Nĩ kĩndũ kyu ta mũtongoi nĩkĩkyetelete mũno. Nũndũ nũneewie ũmbano ũla ũnaĩ Nakuru, na oneka yu wa Nakuru naĩ wa Limuru 3. Kwĩ na ingaya ino siende Mũlembe kwa Luhya, the Luhya community. Nũkuwa ũndũ Natembeya ũkũnanĩte. Na I think kĩndũ kyu nĩ kĩndũ kĩsĩkĩe. Wasisya yu kĩla mbaĩ nĩyambĩĩe kwenda kwĩvanga. Ĩvinda yĩĩ nũndũ ona Luhya mambĩĩe tene. Na Luhya mambĩĩa tene, poka kĩndũ kĩla Gachagua ũnonie, pakũnwa Leonard wa Limuru 3. Wĩsa kwĩthĩa nakwa nĩkũlya o ta mũtongoi, na mo Akamba twĩvangĩte ata? Comma 1, comma 2, I think syakũniwe na wa nĩ Mũthama. Ĩvinda yo Mheshimiwa Kalonzo wa convene some meeting vaa, yani nĩ vandũ vetawa Yatta. Oka wekĩa meeting ũkesa kwĩthĩa Raila nĩmetwa mbaĩ ingĩ, ũkesa kwĩthĩa ũsu ti ta ũmbano wa Akamba. Tiw'o nĩngĩ. Kwoou, yu kĩndũ kĩĩ Mũthama ũwetie kya kana nĩtũmbane. Rĩu kĩla kĩtumie nĩw'a yu Akamba nĩtwambĩĩa kwosa direction nzeo. Yes. Nĩ kana Mũthama aisye, yu ũvoo wa syama. Twambe kũmba ũtee. Twambe kũmba ũtee. Tũnene ta mbaĩ. Ĩĩ, wĩse kwĩthĩa kĩĩ ti kyama, ĩno ti Maendeleo Chap Chap, ĩno ti Muungano, ĩno ti kyaũ. Twambe kũmba ii syama ũtee. Na aendee na kũneena, nũwetie kana twakwatwa milioni sitũ ilĩ, inengwe mũndũ. Wĩse kwĩthĩa ĩ, inengwe mũndũ. Tũkethĩa tũtonye kũi kwa mũndũ, tũkamwĩa twĩ na kĩ. Syũmbanĩte. Na ve kĩndũ ngwenda kũtavya pia Mheshimiwa Ndii, nyie numĩte Kibwezi West. Na Kibwezi West, yu tũkaelwa bwangu ĩta Akamba. Kibwezi West, tũnaĩ na Mheshimiwa ũla ũnongamĩte na okĩte na Maendeleo Chap Chap, na pia tũnaĩ na Mheshimiwa wa UDA. Mheshimiwa Mbaluka. Mbaluka. Mbaluka Kibwezi West akwatie over 20,000 votes. Mheshimiwa ũla wĩvo Mwengi Mutuse aĩ na 30,000. Okeletwe kw'oko nĩ Mheshimiwa Kalonzo. Nĩwona? Yu wasisya kĩndũ kĩu. Wasisya kĩndũ kĩu. Pe trend thiĩ nambĩa kũthi. Nĩmũtavisya vaa mwĩthukĩĩsya Kitui. Nĩmũkwona president ĩla wosie kĩvĩla. Aendie kũtũnga mũvea Kitui. Nĩkĩ? Nĩwakwatie kyaũ? Nĩwakwatie kura mbingĩ mũndũ wa Kitui, wa Kambanĩ maitũ. Kũu ve trend ĩĩ ĩnenda kwambĩĩa. Tũkaema kũmiitana, tũkaema kũsemba tũmĩkĩlane. Petha vena thĩna. Wasisya vaa twĩ na Kawaya, tĩ wa UDA vyũ. Ndanavĩtie. Na twĩ na, I think nĩmwambĩa kuongelewa. Yeah. Kũu kĩla ngwelesya nĩ kwĩtha, ĩla Mũthama ũnawetie asya, nĩtũmbane. Na twambe kũveta ũvoo wa syama ũtee. Kĩu kĩ kĩndũ kĩseo. Na Kalonzo Musyoka nake, onake aĩ echo those words. Asya ũmbano ũsu ũkũniviniwe, nĩ ũmbano very important, na vatija atĩ ũmbano ũũ nĩ wa aĩ nĩnengwe kĩvĩla kĩva, nĩnengwe president kana kyaũ. Twambe kũmbana ta Akamba, tũmbanye ikura. Nawe Mũthama nũnawetie asya, 2 million. Eka ngũtavisye vaa no ngwĩsa kũsyoka vaa na data ya Akamba. Mũkamba w'onthe ũla 18 years and above, ti 2 million. Wĩthĩa ona nĩ over 3.5. Of course. Nĩwona? Rĩu twĩvange yu, sasa kwĩvanga. Yeah. Na ve kĩndũ ngwenda kũweta. There is a revolution which is coming. Twĩthaa tũtongoew'a na kũyũ Kalenjin. Na kũyũ, ve ĩvinda yu tũkĩweza kwĩthĩwa namo, Kenyans onthe, there must be a revolution. Na that revolution twaĩle kwĩ strategize. All right. Of course. Ũndũ vaĩlĩte. Thank you. Ũndũ vatonyeka. Keka Senator Maanzo eva asya mwandanĩ na kĩĩmanĩ. Okay, thank you. Watũmĩa ndatĩka 3 na nusu, ĩsaa ũvĩtya mũno. Mũinde, ũkatũmĩa ndatĩka 3 mbĩka nesa ĩũlũ wa kĩu kya Mheshimiwa Kalonzo kĩu waneena ĩũlũ wa ũmbano ũyũ. Mheshimiwa Mũthama. Ndiemba ũtũlĩla kwa mĩtũkĩ nĩsũnge kĩnanda ndesĩ wathi ũkũnĩtwe ata. Kamande. Na kyu nĩkyo mũisyo ũla mũnene witũ wa mbaĩ ya Kamba. Na nĩkĩwetete vaa mũno. Tũexciteawa ĩ tũindo tũnini, tũkambĩsya ũsũnga tũte na agenda. Wasisya kĩla kĩtumĩte mbaĩ yĩtha yĩ nyaĩĩku. Mbaĩ ĩnyaĩĩkĩtwe na atongoi mayo. Na nĩkyo wĩw'aa Mũkamba yasya syaa ndongoi nyusaa mũndũ. Nyusaa mũndũ. Mathĩna maingĩ ma Ũkamba na no nginya tũkambĩsya ũmaneenanĩsya w'o tũteũkĩa nĩ ũtongoi. Kya kelĩ, ĩla tũkeũneena ngewa ya kĩĩmanĩ, makwete kuma kwa mũtwaano woo na mwandanĩ. Already nĩmamanthie message yoo. One man, one shilling, one vote. Ĩla tũũweta kũya, ĩla twaisye Akamba masyokeanĩe, twĩsyokeanĩa tũneenanĩsye kyaũ? Vaĩsa kwĩthĩwa ngwatanĩo vate a single agenda. Mekwasya Akamba nĩmavũthĩtw'e kwa ĩvinda yasa, twamba ũmanya tũvũthĩawa No nginya twĩthe twĩsĩ agenda yitũ nĩ kyaũ. No nginya twĩthe twĩsĩ complain yitũ nĩ kyaũ. Nĩw'o ngwasya saa ingĩ twambĩsya ũsũnga wathi kĩnanda, tũtesĩ wathi ũla ũkũnĩtwe nĩ mwaũ. Nĩw'o ngwasya, na nĩnĩwetete vaa, no nginya tũkamantha message yitũ. Tũkamĩ package. Tũkamĩ budget. Nesa mheshimiwa nĩwasya, ĩla Limuru 3 nakomanie, ĩnongelile eyumya association yĩkĩe Mũkamba. Kwĩkĩwa Mũkamba vu Mũkamba ethi vu tawe mũtongoi. Kana ethi tawe akĩta kũthokw'a mũtwaanonĩ. Nũndũ ndathai mesanĩ ya agenda. Ĩsu nĩ agenda ya andũ angĩ. Ya andũ angĩ. Mapangie. Mapangie. Na yu mavanga kũka kwĩvaany'a. Na twĩvaĩw'a kĩndũ tũtesĩ. Ala masisye historia ya Kenya na siasa sya Kenya, nyamũ yaelelekĩte nesa vyũ 2013. Nĩvo nasiana na Mwangatĩani nĩwetete, vu nĩvo twaisye network. Nũndũ twĩ vice president, Twaaie networking weethĩa ona tũthi ũvika 11. Twĩna candidate wa president. Lakini network itũ ndyaa 2013. Yaaie 207. Na yu nĩwetete mũno, ĩla twatũlĩlile kavila ka vice president, tũteũmbangĩĩa. Yu nũkĩte point ya weakness itũ ya Kamba. Yes. Weakness itũ nũndũ tũendaa mesanĩ tũkambargain tũtena strength. Okay. Na tũendaa oyu bargain tũtena agenda. Kũu nĩtwaĩle ũkwonany'a complain yitũ nĩ myaũ. Twaĩle ũsũnga wathi wa mũndũ, o ũndũ mheshimiwa waweta. Ona kau nĩtũkwasya, tũikonenanĩsya ngewa ya ũsumbĩ, nĩtwĩsĩ eventually the crown, ketha mbaĩ ya Mũkamba nĩ kũkoma nĩkanene ya mũndũ. Twĩthi, ĩla tũkwasya milioni 2, kula ii milioni 2 kana milioni 3, tũtwaĩa mũndũ. Tũtwaĩa mũndũ atũnenge kaindo, kaa nithyĩ twaĩle tũithi tũiya mesanĩ tũkasyokai. Crown ĩla tũmantha ĩ kyaũ? Na ĩla mheshimiwa ũkũweta ngewa ya revolution, na nĩw'o ala naĩtye maatĩĩe siasa sya Kenya, nĩkyũkie ũvika vandũ weethĩa yu, at some point kĩvĩla kĩkuma mwandanĩ kana kĩĩmanĩ. Vala Kenya ĩvikĩte yu, na vala nzeve ĩendee, nĩtũvikie point ĩla kĩvĩla kĩsa kuma mwandanĩ na kĩĩmanĩ. Na twĩsa kũka kwitũ, kĩsa kũka kwitũ, ĩla twĩna bargaining power. Na tũinesa kwĩthĩwa twĩna agenda strong na firm na clear. Nĩw'o ngwasya ĩla twasya tũkomane, tũikakomanie ngewa sya syama, tũikakomane na kyaũ. Ĩĩ, wĩmina Mũinde. Kwakwa. No nginya tũkamantha agenda itũ ĩ kyaũ. Ĩĩ. Nũndũ andũ maetawa together nĩ a necessity. Yes. An agenda. Kũu ingĩ tũũneena va, nĩ ngewa. Nĩ kũsũnga wathi tũtesĩ. Asante. Nĩkũnitwata. Aya, twĩsũnga wathi tũtesĩ, aheshimiwa yu. Nĩ mũvea nũndũ wa mawoni menyu. Yu twamba kũũngamĩlya vau, ĩsaa nĩyavika ya kwĩthukĩĩsya mwene nthĩ. Yu nĩenda ũsoma maũtũmani na nĩenda mwĩthukĩĩsye mwene nthĩ nake easya ata ĩũlũ wa kĩ. Nĩtwaneena isitũ, nĩmwaneena isyenyu, nĩnakũlya makũlyo mwasũngĩa. Yu nake mwene nthĩ, eka tũw'e easya ata ĩũlũ wa ũũmwe wa mbaĩ ĩno ya Mũkamba. We mũsyaĩĩsya yu, nĩkũtavisye ũmũnthĩ nĩsoma SMS syaku mbingĩ. Na wĩtũma SMS yĩthĩawa wĩsĩ ĩkũmbĩ ya siasa ĩvikaa kũasa. Na message ĩno kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ nĩtonya ũvikĩa president na atongoi onthe ala anene vaa nthĩ yitũ ya Kenya. No wĩsĩ ĩkũmbĩnĩ, no vo tũneenaa sanzũ kĩla kyonthe kĩendee. Na ĩndĩ nĩsĩ ĩthĩa atongoi methukĩĩsya, atongoi anene methukĩĩsya. Nũndũ syĩndũ mbingĩ tũneeneaa vaa ĩkũmbĩnĩ nĩsiendaa, nĩtwonaa atongoi maisiĩka. Ti ĩndĩ ya mbee. Kĩĩ kya ngwatanĩo, Mũinde nĩ ngũsĩ, tũkĩneenete vaa ĩkũmbĩnĩ kwa ĩvinda yĩasa. Nawe mũsyaĩĩsya nĩsĩ wĩ ngũsĩ, na syĩndũ ingĩ mbingĩ tũneenaa. Aya, yu nĩendaa maũtũmani. Eka nambĩĩe na Facebook, Mũtongoi TV, page yakwa nakwĩa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Semba nthĩnĩ wa page yakwa nĩ follow. Wĩsĩthĩa nĩtwaneenania o maũndũ maingĩ ala methaa maendee, na ĩndĩ o ũneenany'a witũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kwoou ĩmwe kwa ĩmwe, eka nambĩĩe na Facebook ya Mũtongoi TV, page ĩngĩ nĩ Mũtongoi FM, na YouTube nĩ ngũka, nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Mũtandao wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Aya, twambĩe na mũndũ ũkwĩtwa Kativui Kĩlome easya, vamwe mbaka mũthya o vaa ngalĩko sya Kĩlia, vetawa Kĩlia Kĩtaingo. Okay. Mutinda Daniel easya, vamwe ngalĩko sya Pipeline, John Mũtukũ, Mũthama yu e sawa, ombany'e mbaĩ ena Kalonzo, na vau masembeile nĩvo vaseo, ndongoi syonthe ikamba kũmbanw'a vate syama, Ngai atũtethya mũno, makalaate kũmbany'a kĩndũ kĩu, ĩndĩ Mũtula ndakekĩwe diapers. Ũsu nĩ ũla Pastor John Mũtukũ kuma AIC Masimbani, Kwale County, kwitũ nĩ Matu Kĩvandĩnĩ. Ngai athime mbaĩ ya Mũkamba, na ĩndĩ Mũthama no naisye Mũtula yu ekĩwe diaper, nake Mũtula asya yu ndikwĩkĩwa diaper. Joshua Mwakavi, twĩ vamwe mbaka mwiso, nĩ Mwakavi kuma Sofia Matu. Charles Kilui asya ngalĩko sya Thika Makongwe, Makongeni. Dan Alex asya vamwe vamwe, ngalĩko sya Ngoluni Kisau, ngotea au viongozi. Gregory Muthama asya, "Good evening, Erastus Kithuku. It's true, Kamba community needs to unite for better change with no fear. So let's come together to speak with the one voice of Kambaland, because so far UDA is coming to separate soon with what is happening currently. I know in Kenya, watching live over kwa Wape Outer Cheleni Massive, Machakos County, nĩ Gregory Muthama Nzau, San Boy. Nake mũndũ ũnwĩtwa Virginia Siekonyo easya ngwatanĩo ya atongoi ma Ũkambanĩ nĩ nzeo, tũmyeteele mũno na ũneeni wa Mũthama ti wa kwoswa laisi, e ngalĩko sya Masaku Vota. Samuel Manase easya, our leaders should come together, those in government and those in opposition, and work together towards improving the lives of Ukambani residents and also bring development. Mulwa Julius easya, nĩtwalika vaa nthĩnĩ twĩosee kĩndũ. Ĩkũlyo yakwa no yĩmwe kwĩ atongoi asu, nĩ kyaũ kĩtumaw'a andũ asu meyĩtaa atongoi ma Mũkamba matekala nthĩ mesanĩ ĩmwe na ũsakũa andũ elĩ ala makametĩkĩsya mauta ma ũtongoi? Ũmwe ena point. Kĩtumi nĩ kyaũ na weethĩa nĩmakĩsĩ, maleaa ũkĩneena kyaathela nĩkĩ, na makaneena na wasya ũmwe? Nũndũ ona 2027 vai kĩndũ kĩkaumĩla kĩtwe kĩseo, vayĩ mũsumbĩ. Okay. Steve Ngene, Erastus, kethĩa atongoi asu, woni wakwa, Mheshimiwa Mũthama ekie ũlilikany'a mwene nthĩ wa Ũkamba o kĩla twĩsĩ, nũndũ oonie ta tũkũlwa tweekie masavu naĩ ma siasa. Kethwa nĩtũkwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ, twaĩle ũkwatany'a mbaĩ ya Mũkamba onethwa wĩ kyamanĩ kĩva kya ũteti. Samson Musyoka, mbaĩ ya Mũkamba twĩthwaa tũkwatene nesa mũno, ateo kunda ngũtũme ila itũmĩawa kũaany'a mbaĩ ya mbaĩ na kũkita mũtongoi witũ, ũla nowe twĩkwatĩtye, na maimanthĩa mavu moo meoka. Wesa ũtũmĩa ĩla ndeto ngwenda ũlea ũtũmĩa. Patrick Masila easya, yĩla ve vata mbaĩ ĩneenaa na wasya ũmwe. Ũnwĩtwa Reverend Patrick Masila. Kĩvaa Masinga, nĩ mũvea mũno, Reverend. Mũndũ ũnwĩtwa, nĩnzomie ũtũmani waku mũndũ ĩ Manase, eka nĩsome wongĩ. Jonathan Mbuva, Erastus, ngethesya atongoi asu na maũndũ mũkũnĩte nesa, asanti. Kwa woni wakwa, ũũmwe wa Mũkamba nĩ mũseo with a common purpose. Ene nthĩ mayĩthĩawa na thĩna. Thĩna nĩ ndongoi sya Akamba na mĩũngamo yoo ya kĩsiasa. Kya kelĩ, ndeto isu Mũthama ũneenie syĩ na ũito, na nĩ kũmaanisha before cabinet meetings syĩkwe already, ve maũndũ methĩawa mavĩtũkĩthiwe tene by some cabinet secretaries. If not so, all cabinet meetings and decisions are decided by one person. Vaa serikalĩnĩ ya KK, vai kĩndũ. Nĩkĩ KK government yambĩĩe kwaanĩka into two groups, DP allies versus president allies? Latest nĩ post ya Miguna to the president. Is there any possibility of Raila working with Ruto or forming a coalition? Still kwĩna rumors sya impeachment motions. Body language ya Riggy G tells us more of the government status. Finance bill will shape the Kenyan politics. Okay, asanti. Ve mũndũ ũkwĩtwa Nakupima Jose. Ai, mwana wĩtawa Nakupima. Following keenly Kayole. Sawa, magethi mũno ngalĩko sya Kayole. Charles Kiilu yasya coalition yũkĩte ya Kalonzo, Riggy G, Uhuru, Raila na Joho. Alphonse Nzenge asya, Erastus, ngethesya atongoi asu mũno, na noĩtũmanthĩa Mũthama mũno vyũ, nĩtũkũmwenda vau, tondũ nũtundumaa Ũkamba ũkaũngama. Okay, asanti, ngũmũmantha Mũthama, tweethĩwe nake interview ya mbee, savalĩ ũmwe, ya kelĩ twaemaetha nake, na ĩndĩ tũmũmantha ĩngĩ yu. Sethĩa nĩ waneena na mbaĩ, nũndũ nĩona ingĩ mũkwenda atumwe. Samuel Mũtuku Mwangangi, Erastus, ngethesya atongoi asu twĩ ĩmwe ĩkũmbĩnĩ, nĩ Sam kuma Vota, na ndũngethesya Virginia. Okay, Virginia wakethĩwa. Joel Mwendwa, nĩ Mwendwa Joel, yu wathani wa Syokĩmau nũvikie, ũsumbĩ wa katatũ nĩ wa Mũkamba, na Ngai nĩ wa mũie. Isaac Mwilu, Erastus, vaa ve kĩndũ kĩendee kwĩkwa nĩ Kalonzo, vaa ve kĩendee kwĩkwa nĩ Kalonzo, Riggy G, Mũthama na Uhuru wa Kenyatta, na nĩmene vala mwatũ wĩ na ũkĩ wĩ mũyo, na nĩ kwa Kalonzo, na meĩkany'a ũu, na mwisowe Deputy President akalikana na Kalonzo, ũũ ũkethĩwa kethwa Akamba nĩ vekwĩthĩwa na ngwatanĩo ndũmu o tondũ Mũthama ũkũelesya. Asanti. Justus Mutale easya Mũthama nĩ mũsapoti 100%, ketheka ivo ĩkũmbĩnĩ ũmũnthĩ nĩmũkwatie nesa, nĩ vaa Kĩkumĩnĩ Ngũ Masũmba Ward, ndia nzũũ, endeea na kũya nzũũ, na wavika Masakũ indete. Pesh Peter, vamwe ngalĩko sya Kĩtengela, nake mũndũ ũnwĩtwa Mũnaa wa Arsenal, yasya nĩwatiie. Jolly Mwendwa nĩkwatie Erastus wathani ũsu nasoma. Mũema Jose asya Kĩtengela live mambo iko sawa kabisa. Asanti. Patrick Kĩtũndũ Mbithi, matuu ma mwĩĩtu nĩmũkwatĩte nesa Mũthama yu, nĩndĩ ũneenie ta mũndũ ũthengeanĩe na Nimrod, ta mũndũ athengeanĩe na Nimrod, mbaĩ na Kawaya nĩmo matiele na maikoke nũndũ ĩla keki maĩsaa me oka. Henry Mũsango, Erastus wĩw'atanĩsaa ngelesye ndii na wĩmũkũlya ĩ, nĩ kyaũ nĩ ka. Okay, ũsĩ ekũlya ngewa ingĩ syĩ ũtee na itũneena nĩsyo ũmũnthĩ. Frederick Mutiso, watinda ata Erastus, ngelesya atongoi asu, Mũtongoi TV yĩ sawa kũu Mũlolongo Phase 2, vaendetwe nesa, ngwatanĩo nĩyo twenda Ũkambanĩ w'onthe na tũyumanwa na kyama. Frederick Mutiso, SG, Bunge la Mwananchi, Makutano Mavoko Mũlolongo. Peter yule Muhambo, nĩ Peter Musyoki mũsyĩ, mũsyĩ nĩ Tala, Katanginĩ nyie vaa kwa Kalonzo na Mũthama nakwata kw'oko, nĩ o vaa Kasarani Mwiki Nairobi, nĩenda ũtũete MP Stephen Mutinda Mule Matũngũlũ, tũmũkũlye makũlyo. Na ĩndĩ Mheshimiwa Mwana Mule ookie kũu savalĩ ũmwe ĩkũmbĩnĩ, na ĩndĩ Mheshimiwa Mule ndũmanthwa. Umĩla ĩngĩ, nĩngũũmantha kyumwanĩ kĩĩ. Alex Chambi, Erastus kethĩa atongoi asu mũno, na nĩnaĩte kĩsevenĩ, lakini yu nĩ vo. Alex Chambi, Chambi Alex, asante, karibu sana Alex, ngalĩko sya Thika. Little Bob, nĩendee na ũsoma maũtũmani ma Facebook, nakwa ũmũnthĩ nĩsoma maũtũmani maku maingĩ. Kũutũma, na nĩnũkĩte YouTube. Matũme kabisa, na nĩngwosa simũ. Nĩngwosa simũ mũonza kĩatĩanĩsyo. Umoja ni nguvu, ũnaitwa Little Bob, Kalonzo Ũkamba nowe ũtũvalũkasya, akesa amũa ũkwatania Ũkamba ate na ngũĩ, tũyema kũivaasa na tũyema ũtila keki kĩla serikalĩnĩ onetha tũi nthĩnĩ. Aya, keki ĩĩ ĩwetekana no ĩtilawa. Honorable Benjamin Mulandi, ũyũ nĩ MCA wa ward ya Mũtongunĩ kũya kauntinĩ ya Kitui. Mheshimiwa asakwĩtwe e independent nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui. Shabiki number one wa kũmbĩ. Mheshimiwa, nĩngwĩsa kũũmantha we. Wĩna mwoo, ũkie kũmbĩnĩ na wavatea ĩkĩ. Twenda Akamba onthe makwatane for us to be respected. I'm happy that Muthama has seen the light. The door is wide open to receive him as he is a strong pillar in Kamba Nation. Ehe, asante sana. Watona ũtavya ũsu nĩ Mheshimiwa Keluma, etwa Keluma, ngalĩko sya kũya Mũtongunĩ ward, kauntinĩ ya Kitui. Ben Kilu easya Erastus, ngethesya atongoi asu, mwa vaa Ũkambanĩ nĩtũũmĩĩte ũndũ vatonyeka, nĩngĩ tũkaema kũũmĩa, nĩngĩ nĩwie Mũthama asya keki ĩla vala ĩkũtilwa tũyĩvo. Oyu tweteele Uhuru, Rigiji, Kalonzo na Gema yote, yote nĩ ũtavya Ruto 2027 akatiwa aũngamĩte na mbaĩ yake. We, Kenya andũ nĩ oĩ mũno oyu. Okay, asanti. Ũsu nĩ woni wake. Aya, nose woni wa mũndũ ũnwĩtwa, ũsu nasoma we, soma nĩ ũsu nasoma, ũsu nasoma. Aya, ũsu nĩ wa mbomba ĩĩ. Eka inũke YouTube, eka nũke vaa YouTube. Tũkĩla YouTube kwa mĩtũkĩ, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩ twanania maũndũ. Nĩnũkĩte osa simũ, simũ syaku nakwĩa nĩsyosa kwa wingĩ pyũ, na maũtũmani kũu, eka nĩthi YouTube. Ende ũvingũa machine ĩĩ yakwa. Erastus Kethekei, Doctor Mwinde articulate isyĩndũ nesa. Okay. Ũsu etwa Frederick Thenga, asante nũndũ wa ũtũmani waku. Aya, nenda kwambata ĩũlũ vyũ kwa mũndũ ũla ũtũmie SMS wa mbee wa YouTube no. Aya, nĩnavika. Jeremia Kituko, niko ndani. Christopher Mwarabu, niko ndani kabisa, asante. David Mutinda, mwe, aya, sawa. Ndani sana nĩ o vaa mũsyĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, Sarah Kilonzo, na wĩna mwoo Sarah. Ndiye lo kuona ĩkũmbĩnĩ. Evangelist Joshua Kingi, Kiangi asya, salimia viongozi, leadership comes from the Lord. Nĩ Evangelist Joshua Kiangi, nĩ ngalĩko sya Nairobi. Aha, niko ndani kama kawaida, J Momo Sili. Okay, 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 okay. Wasya ũsu ũmũweta nũshughulikiwe, SMS isu itũmiwe tene. Director nũsyaisye kĩu na asya, isi syĩndũ isi syĩthaa iseũvĩtw'e nĩ mũndũ, nĩ binadamu, syĩthaa na tũmaweku saa ingĩ. Oh, kawasya kũkeo kanini, lakini ĩkaseũviwa maũndũ me sawa. Jeff Chalo, I'm watching from Juba, South Sudan. My word is very simple, gentlemen. Let Wiper Party unite all Kambas to the government in the next general elections. Makethi mũno ngalĩko sya Juba, nĩsyo kwĩ Akamba aingĩ atĩ mekũmbĩa siasa. Andrew Muya, Mũthama kwĩtha na ũũmwe ti ũthũku, lakini thĩna nde mũsimamo. Endaa vandũ vala ũkũtambũlĩkana na asya ake akethĩwa mesanĩ ĩla malĩ ĩkũanĩwa yu Mũthama ko wakũniwe kĩvelenge. Nĩkyo kĩtumi nĩthĩwe ndimũkũlya tũyambĩĩa nĩ kyaũ kyathũkie. Gerald Masai Erastus, salimia Honorable Steve Kilonzo sana, is popularly known as Details. Yu nĩ kiongozi shupavu. Nĩ Gerald Masai from Nairobi. Wĩtawa Details? Details. Details, yeah, ona andũ aingĩ mũno mamĩsĩte Details, nĩ miweta. Details nĩ, ndinaweta, nĩ nĩkĩte Bachelor of Architecture. Jomo Kenyatta University, I'm alumni, Jomo Kenyatta University. Na yu namina sukulu, ndambĩte mina sukulu, ve kambuni navingũie ya kũsola na pia kwĩka ata, kũsola nyũmba na pia kwaka. Kũu namĩta Details Designs and Buildings Limited. Ĩsyĩtwa mau? Yu ĩsyĩtwa ya Details yumĩte va? Asante. Yumĩte katika nini? Haya. Company. Details. Jeremiah Kituku, Kikuyu is not fighting, they are branding Ruto to exaggerate and play with minds of Kenyans by changing deputy president in 2027. Ruto is very calculating. Nĩenda mwĩthukĩĩsye kĩu atongoie, nũndũ ve ũneeni ũnaneeniwe nĩ Mheshimiwa Babu Owino. Ayasya vai kaũ wĩvo wendee nĩ kũthaũka na akili sya Akenya. Kĩĩ kĩendee, anaisye no kũthaũka na akili. Keka Seneta Maanzo e vaa, akwĩa nĩ sinema. Aya, nĩtũkũneenea kĩu. Kũu mũlilikane Doctor Mwinde na atongoi ala angĩ twĩ namo. Ve mũndũ nũasya atĩĩ, asya, watu kama Muthama ndio hufanya Wakamba kudharauliwa, sababu leo atasema hivi, kesho vingine. So please swallow your pride and back Kalonzo in his political bid. Stephen Ngila, nĩ sawa yu tũkwatane twose ũsumbĩ. Nake Alfred Mua Masai asya, Honorable Erastus, we nĩwĩsĩ thĩna wa mbaĩ ya Mũkamba nĩ kyaũ? Nĩ mũtongoi woo na kyama kĩtawa Wiper, nũndũ matũlangaa ateti ala makwenda kwĩana maaũ. Okay, woni wake. Nake Sami Mutua yasya, watching from Embu, Dallas. Erastus, ngethesya atongoi asu kwa jumla. Kwa maoni yangu, Akamba tũvũthĩaw'a kũkosa mũsimamo. Let our leaders fight for the community and not our own bellies. Patrick Mule yasya, Bwana Erastus, Kalonzo is a very coward politician man. I can point right now. We have finance bill, Gachagua division with his boss, judicial insecurity. He should be riding on this to drive his agenda. Okay. David Mutinda, mwana Nzomo, Mũkamba ũla wĩ kwa UDA no ũla kunda ngũtũme, ĩndĩ aũme asu wĩ namo vau, me matavye Mũkamba ekale akyene. Aya, David Ndunda, hi Erastus, kethya atongoi asu Akamba ala me Kenya. Okay, me Kenya Kwanza, amĩtĩte ũndũ ũngĩ. No kunda ngũtũme, they have nothing to offer to the community. A good move by Honorable Muthama, mbaa lelĩ no nginya maneene na wasya ũmwe vomwe. Aya, Nicholas Mwinde. Aya, asanti. The street narrator, special request. We have heard more from our local politicians. Now we need extra studio for voters. Face-to-face discussions. We listen to them 98% of the show time. Aya, nene ngi tinyosi, ndiũkĩta tinyosi ngũsoma maũtũmani menyu. Aya, tutor writer, is there a possibility that the timing of these shenanigans of kina Riggy G is a strategy? Ũsu nĩ mũsyaĩĩsya wa kelĩ ũkũneenea kĩ. Is a strategy. Where is that SMS imeenda wapi? Is a strategy to hoodwink confuse us to forget about the finance bill. Now we are not talking about the bill even at this time. Okay. Aya, kĩu nĩ mwĩtha mwĩ react, mwĩkolwe, mheshimiwa na Mwinde. Ethĩwa Kalonzo nũkwenda Akamba tũkwatane na tũyĩthĩwa na wasya serikalĩnĩ, akwatane na andũ ala mekwasya one money, 1 kilometer, 1 shilling nĩ kana amesye kava, nũndũ asu nĩmo aingĩ. Plus Mumo nake asya, "Hi Erastus, Mount Kenya wanacheza mind games kama kawaida yao because KK wamekosa touch in Kenyans, so wanasaka kura through Fandamagoria way." We, Ruto and Riggy G pamoja hadi 2032. Ai, Akamba, andũ aingĩ meona nĩ ĩthaũ yendee, nĩ games, eh? Mũnyao Nzioki, bro ũsu wĩ katĩ wĩkĩte yellow, sema hi to him, is good political analyst. Kalonzo amũmanthe, ethe nowe advisor wa Wiper. Mwende nĩwamanthĩwa wĩa. Asante. Ndi nũkũtwaa ũtũmani ũsu. Ndiethaa vakuvĩ na Mheshimiwa Kalonzo. Na nũkũmũtwaa maũtũmani aya onthe tũsoma vaa. Tiw'o ndi? No. David Mutinda, Mũkamba ũla wĩtawa, ũnthĩ mũtũmĩte ndeto ĩno mũno. Nguna ngũtũme, ũkeew'a makinya Kalonzo oke serikalĩnĩ nake Gachagua nĩ mũsindĩe yu Kalonzo ethi akeke ata? Ai. Paul Mũtũnga, nyie nĩtũngĩa Mũthama mũvea nũndũ wa kũtema Mũkamba metho, matu asu nĩ wonany'o wa Mũthama nĩũkĩte Wiper from Mũtitũ wa Ndoa. We, maũtũmani menyu kweli namwĩa mũtũmĩe mwamatũma kwa wingĩ. Eka nĩsome atano nĩ kenda twose simũ nũndũ wa masaa. Asanti mũno nũndũ wa kwĩw'a wĩtano na kũtũma. Jeff Matheka, MCA wa Makĩndũ, e sawa na nũkyene, I concur with him, there is a revolution coming. Augustine Muia, Kalonzo atwawe ĩthembonĩ na atavi, ikuno, ai, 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 ai. Vaa ndinakwelewa. Aya. Wakamba mahali tunaweza pata uraisi karibu ni kwa William Ruto. Musyoki Maithya. Asya vala ve President William Ruto, mava tũtonya ũkwata ũsumbĩ mĩtũkĩ. Aya, Dan Kene Mutunga, Erastus, ngethesye atongoi mũno na maikwatĩĩa vau ĩkũmbĩ yũkĩte. Good, good. Ndina comment. No mĩsakwa tu nosete, nĩ vaa Mũlolongo. Osa vyũ, wĩkĩe kunianĩ. Saithya ũkathũna o mbola. Wa mũthya, nĩsoma ũtũmani wa mũthya nĩ kenda nose simũ. Kũu andũ ma simũ, ninyie ũsu nũkĩte. Fredrick, nzomie ũtũmani waku, nzomie waku. Kanĩsome wa mũndũ ũnĩtwa Stella Mbithe. Stella yasya, Kalonzo alienda wapi? 'Cause siku hizi haonekani. Ubaya wa viongozi wetu hawapendani hata kidogo. Ekai nũsũngĩe, ketha nũsyasya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nũũmanya vala Kalonzo ethĩĩtwe ũmũnthĩ mwingĩ kanisanĩ. Nĩtwakwetee maũvoo asu, semba YouTube kana Facebook wĩyonee. Ĩyo, eĩ ngalĩkonĩ isu mathikonĩ aya. Ĩso, ĩsu maneenaa na Mheshimiwa Mũthama ngalĩko sya kũya. Kwoou mĩthenya ĩtatũ kĩatĩanĩsyo Kalonzo ethĩĩtwe kũũ Ũkambanĩ. Nenda osa simũ yu. Lois, nenge simũ. Tũũngamĩlye vau. Mũnyoki, ve jamaa wĩtawa Mũnyoki ambĩa, nenga ndi, hi, he is my friend. Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Ũneena na Mũthili kuma Gĩthũrai. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Nĩna makũlyo elĩ kwĩ mwana ũsu wa siasa ũsu, wanaisha siasa. Wĩva? Ũsu wetawa Tambi. Mũinde. Ũsu katĩ. Mũinde. Mũinde. Yeah, mũkũlye nũkũkwĩw'a. Yeah. Na ka credit. Pole sana. Nĩsĩ maisha momũ. Sisya wongele ka credit. Anyanya ma mũtumĩa ũsu mamũtũmĩe credit. Oyu. Akũne. Hello, Mũtongoi. Nĩneena na ongela wasya. Albanas Kim. Albanas, kuma va? Where's Albanas kwa kwenda ũneena? We nũmwĩw'e? Albanas naku ĩndĩ kyaũ, wakũna simũ ndũneene. Na ndũkaĩthukĩĩsye TV-nĩ tafadhali. Nĩ kana twĩw'ane. Nenge simũ ĩngĩ. Simũ nyamwe nĩsyosa teketeke va. Hello, mũtongoi. Ĩkũmbĩnĩ kondi kauma. Aya, karibu sana, twose mĩsakwa. Ĩĩ, mawĩoo atike kuma ngĩnĩ mĩtavonĩ. Karibu sana, mawĩoo. Ngethesye mũingĩ mũno. Na nyie no nasye Kalonzo na Mũthama ĩmaĩlĩte osa mũingĩ ũkesa ĩthĩa wembe mũtai mũseo. Na ndyasya Akamba kĩu kĩwetiwe Mũthama. Ĩĩ. Serikali isyo syama, no maende kĩla mũndũ asiĩte kyama kyake vaasa. Na Akamba maithi makomane, atongoi mbee. Ĩĩ. Maende makomane move kĩndũ kĩmwe. Na vatonyeka nũndũ ve kĩndũ twĩtaa mũsema kweli kaikesa kwathũka kasũni mũndũ ũtee. Vayoswa mũsema kweli wĩtawa kĩthitũ, mainge kĩthitũ, masya ũla ũkalea na ndeto sitũ oĩwa ĩkyu. We, ĩĩ. Nĩ kana Akamba tĩnengwe ndaĩa. Nĩtowona toovana kĩndũ kĩmwe. O na tũte na ũsumbĩ. Ĩĩ. Mũsumbĩ akoona andũ aya me kĩndũ kĩmwe, ũndũ wonaa Nzaluo syovete kĩndũ kĩmwe, akaenda asu akamatia kĩla meenda. Na kĩĩ kĩ kĩĩmanĩ. Ĩĩ. Kĩĩ kĩ kĩĩmanĩ no nasye Ruto no tokĩsĩ. Nũndũ watata ũlilya, ndeenda ũneena, eenda wĩse ĩthĩe wamanya ĩ kyaũ kĩendee, Ekũyũ mambe kũaanĩka onthe kana amanye ũndũ ũkũkĩendaa. Ĩĩ. Na amanthe ũndũ ũka tactics sya ũthiũ mawini. Okay. Kwoou kĩla kĩ kĩĩmanĩ Ruto nũkĩsĩ, nĩwĩsĩ ũndũ ũkũivanga syalea ũlilya nesa. Ĩĩ. Thank you, mawĩa wa Tito. Ai, well, ũsu ndaumaa ĩkũmbĩnĩ. Shabiki number one. Shabiki me kũmbĩ. Twĩ aingĩ. Aya, ma simũ. Andũ ma simũ nĩ mwĩsĩ nesa, ũkai. Ala mũkũnaa simũ mũno mũno. Hello, mũtongoi. Ndasemba ũsu. Amenda. Athi vayu. Na twĩendaa twa kwĩ ĩkũmbĩ. Na ũnĩ nĩ holiday, by the way. Lakini ti athũkũmi ma serikali. Kana nĩ onthe? Ala tũthũkũmaa kũũ tũkoka wĩanĩ. Hello, mũtongoi. Oyo witũ. Hello, ũyo. Mũtongoi. Yes, kũkũ. Nĩneena nao. Hello? Nĩneena nao. Na Mũtemi kuma Kitui. Mũtemi kuma Kitui, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nĩneena no brief, nendaa kũmanyĩthya mũsee ũsu wa white. Kana Limuru 3. Ĩĩ. Me ekũtanĩthya Akamba mũno. O ũndũ yanengiwe Kalonzo. Report. Ĩĩ. No yatwaĩwe Raila. Raila Odinga, yes. Kwa hiyo kwetwe Kalonzo, you mean nothing. Okay. 1997, ĩla twakũnie sya president. Kaluki nĩwosie kula mbingĩ kũsinda Moi Ũkambanĩ. Sijui ethĩ. Thank you. Ũvandũ wa Mũthama. Mũthama eka kwĩvitha vala ve Akamba. Eka ata? Ekĩte kw'oko okie kwĩvitha vala ve Akamba. Kwĩvitha? Ĩĩ, kwĩvitha nũndũ yu. Nĩkũthũkie ku kũngĩ. Nũndũ esie kwĩthĩa ũndũ mũsee ũsu atwĩa. Wathi ũla ũkũnĩtwe. Ĩĩ, nĩ ũsũnga wathi ũte wake. Okay. Taketha nũkũya kwĩtha akilĩtye nĩthanoka kũla twĩ. Kĩngĩ kĩu ũkathĩa Gachagua, Gachagua, Gachagua nĩwe wambĩe thĩna. Ĩĩ. Gachagua taketha no ndesĩ role ya vice president nĩ kyaũ. Ĩĩ. Nĩwaetie thĩna kwambĩa shareholders. Vice president si wa Kikuyu. Nĩ wa Kenya. Vau nĩwe waetie thĩna na president nĩ mũndũ mũseo ekĩte nesa mũno. Ĩĩ. Nũndũ no mũsũngĩaa na ekĩte ũkilya. Ĩĩ. Ĩĩ. Thank you. Kĩngĩ kĩla ngwendaa kwasya nĩ Ĩĩ, nĩ mũvea mũno nũndũ wa woni waku. Ĩĩ. Asante, twose simũ ĩngĩ. Aya, mawoni vaa methaa kĩvathũkany'o. Kĩla woni nũnengawa ndaĩa, so long as ndũkũumana na mashabiki me kũmbĩ methaa me aelee pyũ na asomu, maithaa ndeto syĩ kĩko. Tiw'o, director? Hello, mũtongoi. Wĩna na Kansala Mumo. Pastor Mumo, mbongelera wasya tafadhali. Kansala Mumo. Oh, Kansala Mumo, pole. Karibu sana. Nĩthaa nĩ right nĩ Masakũ, lakini kwitũ kũya Kalambya Vinya. Ĩĩ. Ĩĩ, yu nĩnĩthukĩĩsye kĩvĩndĩ. Asante. Nĩthaa nĩ shabiki ndisya wetina not unless simũ ndĩemondika, lakini nĩthaa nĩmwĩthukĩĩsye vyũ, nĩ shabiki wa kĩlungu kĩĩ. Ya, asante, eh? Kĩla ndonya ũneena yu kũlingana na siasa sya Ũkamba. Ĩĩ. Kũlingana na ũndũ nĩw'e Mũthama aneena. Kĩndũ kĩmwe nĩsĩ Mũthama e vinya mũno Ũkamba. Na kĩndũ Mũthama ũneenete nĩkĩthaa na impact mũno na kĩkatĩwa na andũ aingĩ. Okay. Kwoou nĩnonie nĩvatonya ĩtha ngwatanĩo Ũkambanĩ. Na nĩtonya ĩtha twĩ kĩndũ kĩmwe. Ĩĩ. Kĩla ndonya ũtavya atongoi asa asa ala ma Wiper. Yes. Kwatate maũndũ moka na andũ ala kwa ikara. Ĩĩ. Nĩmasindiwe kũya kana nĩmaemiwe. Okay. Mamathokye na Ũkamba ithyonthe tũikwatana vamwe kenda tũsonge na mbee. Ĩĩ. Ũsu w'o woni wakwa. Nĩ mũvea mũno. Asante. Asante. Lois, nenge simũ ingĩ itatũ. Simũ ingĩ itatũ, tũendee na kũmina. Aya. Asante, motũmani mokĩte nesa, asu ma simũ. Mokĩte good, good. Aya, simũ, ti ĩsu. No. Hello? Aya. Hello, Mũtongoi. Mũtongoi TV, hello. Nĩneena nao. Nĩneena na Mũtemi. Mũteule? Ĩĩ. Umĩte va Mũteule? Mbongelele wasya. Ĩĩ, nĩneena na Mũtemi wa Mũthũi kuma Mwingĩ. Mwingĩ, karibu sana. Ĩĩ, Mũtemi. Nĩasya. Ĩĩ. O tondũ mũtongoi ũsu waneena, ũsu wĩkĩte makoti mengĩ ma nini ma mĩsakwa ĩ. Nĩtwaĩlĩte mũno nũndũ Akamba twĩthĩie twĩ na ngwatano na imonanisye ngwatano ya atongoi. Twĩthĩe na kura vyũ, andũ ala tũtakũnaa kura na andũ ala tũkũnaa, andũ ala ĩvinda ya kũkũna kura yavika twĩnũkaa mũsyĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, yu twĩyũmbany'e nesa vyũ. Kelĩlĩ kĩĩ katonya kwĩlĩlĩka. Ĩĩ. Na kelĩlĩ kakathwe. Kathwe. Ĩĩ. Asante. Nĩvika vo. Kethany'a Mwingĩ. Nĩngũkethany'a mũno. Asante. Matavye masyaasya Mũtongoi TV. Nĩ sawa sawa. Nĩkũmbĩa. Twĩloelaa mũno. Asante sana. Aya, twose simũ ya ĩngĩ, nĩenda simũ ingĩ ilĩ. Eka ũkũna ya reception. Nĩ vaa studio ngũmĩw'a, ĩthaa na wasya mwingĩ. Kwa ũkũna simũ ya reception, kũna ĩsu ĩvu kĩonĩ, 0799 870 066. Ĩsu nĩyo ũkũna, nĩyo ngwosa, nĩyo ngũnengwa nĩ director wakwa wĩtawa Lois Mũthama. Hello, Mũtongoi. Hello? Mbongelele wasya. Hello? Nĩneenete nao. Nĩtawa Mũthũkũmi kuma vandũ vetawa Mũsuanĩ. Eloise, wasya ũsu yũmbĩkĩa nesa. Ehe. Nĩtawa Mũthũkũmi kuma vandũ vetawa Mũsuanĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, kana mbongezi atongoi Mũthũkũmi. Okay. Ĩmwe nĩ struggle mũno kũmwĩthukĩĩsya. Ndiũmwĩw'a nesa. Pole sana, eh. Kwoka yĩngĩ, twonekaa nũkũka nesa. Pole, pole. Nũndũ tũyũkwĩw'a actually, eh? Tũyũkwĩw'a na twendaa ũsyaithĩa tũkwĩw'a nesa. Nĩneena James Kavanga. Aya, karibu sana. Ũneenete James Kavanga. Je, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. Aha. Ũneenete James Kavanga. Karibu, nĩngũkwĩw'a. Ĩĩ, ndiũkwĩa, ndikwasya ĩ. Ĩĩ, weta. Akamba meelĩwa ũkwatana. Ndeto isu Mũthama ũnaneenie nĩ nzeo. Ĩĩ. Ĩĩ, nũndũ Akamba kĩla twasya tũsumbĩkie kĩima. Ĩĩ. Yu kwoou twaĩlĩwe kwĩthĩwa twaĩlĩwe twĩ na ngwatano. Ĩĩ. Na Ngai wa mumo aitũtethya. Yes. Nĩ kenda tũkwate ũsumbĩ ũũ wĩ mbee waitũ. Thank you. Na ingethesya aũme asu me vau. Amaketheka aũme aya. Ĩĩ, ĩvinda ĩseo. Nĩ mũvea mũno. Aya, twose ya mũthya. Lois, ya mũthya. Tũkĩte saa 5, enda saa 5:30 tũmine. Ya mũthya nĩ ya, hello? Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Wĩneena na Anastasia kuma Matuu. Anastasia kuma Matuu, karibu sana. Ĩĩ, nĩ mwai. Lois, mbongela wasya. Ĩĩ. Kĩndũ kyu Mũthama ũnaneenie mwaĩle ũsilĩlya mũno. Ehe. Nũndũ Mũthama no ethĩwe mũtũme ũpande wa UDA. Ehe. Twenda wĩthĩe ithyonthe Akamba twathi kwa UDA. Ehe. Hello? Nĩngũkwĩw'a ende Anastasia. Ĩĩ, nĩkwĩa oou tũ. Na mũyosaa simũ yakwa, mũyosaa simũ inyuĩ. Syĩthaa mbingĩ mũno, pole, ũmũnthĩ nĩwona nĩoswa. Nĩ sawa. Ĩĩ, kwoou wakũna ndũkese ĩthĩa na shida. Asante sana, Eloise, tũngamĩlye vau. Aya, na ĩndĩ ũseka nesa, nĩmũlilikane kana ti ũmwona vai simũ nĩthaa ngwete. Actually, ĩyo nĩ ũtavye yu. Namba simũ isu mũkũnaa, tũyonaa namba yaku vaa. Nĩ system twĩkaa kwosa twonaa nĩ simũ nĩkũnĩtwe, twĩmanyaa ĩkũnĩtwe nũũ, twĩonaa namba yaku ya simũ. Kũu ndũkese asya Erastus ndosaa simũ syakwa. Na syĩthaa mbingĩ. Twĩsĩ simũ yakũnwa mbingĩ, saa ingĩ wĩw'aa mbĩsĩ, simũ mbĩsĩ, simũ mbĩsĩ. Kwoou wĩkaa ũjaribu. Wĩkaa, yu ala mũkũnaa simũ nĩmwĩsĩ, ũjaribĩaa kĩla ĩvinda. Yu nĩkwona Anastasia atindaa akũnĩte, twĩna myaka 3 tũyĩka ĩkũmbĩ. Yu ũmũnthĩ yake nĩyalika. Yaku ketha yĩlikaa, endeea na ũkũna. Ti mũvea mũno nũndũ wa maũtũmani na simũ mwatũma kwa wingĩ. Asante sana. Aya, atongoi, tio mwew'a wasya wa mwene nthĩ, Mheshimiwa Ndii, twĩũka kũtwĩambĩa na kwaku, ndatĩka o 2 kana o 3 syathi mũno. Maybe ketha ve ĩkũlyo kwĩw'a ũtonya ũsũngĩa. Ũsu waminĩa wa mũthya simũnĩ asya, maybe Mũthama no ĩthekĩte ũtũmwa. Ve ala mekwasya Akamba etha nĩ kũkomana, makomane, maye kĩthitũ, etha ve na kasũni mũndũ katũmĩtwe vo. Ve angĩ mekwasya Limuru 3 yaĩle kwĩtanĩwa mũno. Yani ve na issues mbingĩ. Ndĩ? Ĩĩ. Ve nyamũ twetaa twĩ sukulu ĩsavu LCM. Wethukĩĩsya Mũkamba ũsu ũkũnĩte simũ w'onthe, eka o andũ elĩ kana ũmwe kana o maivĩtũka atatũ, kĩla mũndũ is for the unity ya Mũkamba. Kwanza kau ka kĩthitũ, Ekũyũ, andũ ma Mount Kenya nĩmaĩsanaa kĩthitũ. Nĩ kana kĩndũ kĩĩ kĩthũ kĩ binding. Ona maiandĩka vaa kwa mawakili, nũndũ nĩmesĩ wakili nĩmaonganaa. Ekũyũ nĩmaĩsanaa kĩthitũ. Ona kĩĩ kitũ, andũ makomana twĩsane kĩthitũ. Kĩthitũ kĩla kĩ kĩthũku kĩũaa andũ wakaũka ũndũ mawetie. Nĩ kana tũthi na mbee, nĩ kana mbaĩ ĩno ĩkatetheka. Okay. Kĩndũ kĩngĩ, na nokyo ngwenda ũtavya my colleague vaa nũndũ no wakĩneena. Mũkamba nĩwĩkũlasya makũlyo maingĩ mũno vyũ. Andũ ma Mount Kenya mayĩkũlasya maingĩ. Ĩĩ. Ta eka Uhuru aĩ Mũkamba ndetha asumbĩka. Nũndũ aĩ syĩndũ ila imenetwe na andũ mũno atanamba ũsumbĩka. Lakini andũ make nĩmamanyie, onetha nĩmeũmwova ndaipa na ayenzwa na aima kĩveti kyaĩ kyaendie itũnga. Myaka 10 nĩmekũya. Ũmũnthĩ mũndũ ũla mũseo kũu no Ngai na Mwanae Yesũ. Lakini no twie mũndũ ũmwe mbee, Akamba tũkatetheka. Ũmũnthĩ ũkasisya budget ya Thwake nĩnongamiwe. Nũndũ etha ve kĩndũ kĩsaa ũtethya Ũkamba mũno vyũ nĩ Thwake Dam. Lakini nũndũ vai mũndũ ũneena eka Mheshimiwa Manzo. Kwanza Manzo no, Manzo ngũmũtũngĩa mũvea mũno vyũ. Na nĩĩ nake ndanamba ũka va. Na watũkethya. Ũmũnthĩ silikalĩ nene yoona ũndũ tũilyĩ. Konza City, the two major projects sya Ũkamba, Konza City na Thwake Dam, siendete kavola kataamba kwoneka. Lakini yu nĩnambĩa ona kyeni. Andũ maitũ, atongoi ũndũ twatw'ĩka, atongoi makomane. Maĩthwe ithitũ, tumaale twende tũtavye raia yitũ. Ona ĩla yani nĩkwona, andũ maitũ nĩmakwatana. Okay. Twekane na makũlyo maingĩ. Ũla mũndũ maendie ũsyĩma kwovya ngũũe na kũu Kamũongo. Na movetie ũmwe ambĩĩa ũmũkũlya, "Twĩovya va?" Ewa, "Twĩovya va." Na yakuthũka, "Twĩathĩa va?" Ewa, "Twĩathĩa o va." Na ũndũ twĩmĩatha ĩ, "Twĩthĩnzĩa va?" O va. Ewa, "Twĩthĩnzĩa va." Na twĩĩa va? Amũkũna na amwĩnũka ndianĩ sya ngũũe neteele nĩ nyoka. Makũlyo maingĩ twekane namo. Okay. Na Ngai nũnũtũtethya. Tũvoye Ngai mũno vyũ. Na tũikamanthe saint. Kũu kũi mũndũ saint. Tũmanthe ũmũnthĩ, o naku Mheshimiwa wa Makĩndũ, ndũnasindie nũndũ nĩwe mũseo. Lakini ũnakũnĩthya ũkarabati waku waumĩla. Na Ngai amũtethye. Kĩla mũndũ veka woo. Akamba tũmanthei, etha mwana witũ vau ũvikĩte, tũmũsukume o mbee andũ maitũ matetheke. Nake tũimũtavya kĩla kĩtumaa saa ingĩ kũtakũnĩwa kula syonthe. Ewe makosa make nĩ one, two, three. Ũmũnthĩ nathi ũtavany'a, ũtavanaw'a nĩ mũndũ nũtavanasya ũvoo wa sycophants. Ti mwasu wa Metolondo. Kĩ Mbivilianĩ. Na atũsomea, etawa Reverend Masaka. Atũtavya ndeto mbingĩ sya ũndũ andũ mataĩle kwĩthukĩĩsya andũ ala meũmakathĩĩa. Lakini tũmũtavye kĩndũ vala wĩkaa makosa. In good faith ũtavw'e ũvĩndũke nĩ kana tũthi na mbee. Ĩĩ. Vala Mũkamba ũvikie, tũikosa ĩngĩ. Wasya twekanĩa makũlyo maingĩ. Twekanĩa makũlyo maingĩ. Ngũa ĩva, no vaa. Ĩĩ, nĩ va? Ĩĩ, twaathĩa va? Twĩawa ĩnũka. Twamba ũmyũa. Ĩnũka. Twamina ũmyũa. Ĩndĩ makũlyo moka. Lakini nĩ vaa. Ngewa sya kũkũlya twĩĩa va? We mũndũ enũke. Of course. Wasya kwekiw'o kama uongo. Ũitwaa kĩveti kĩvasyo kambĩa kũkũlya tũkaĩsaa kĩ? Tũkasyaĩa va, iye kana makũlyo asu tũmanya twavika mũsyĩ. Thank you. Mheshimiwa. Kĩla, eka nĩwetwa, nĩtw'e syĩndũ ilĩ itatũ. One, nĩveũtw'ĩka, ndikwenda Akamba tũtĩkĩe akili sitũ vaa ve tũsisye kana Mũthama nũtonya kwĩthĩa mũtũme. Kyu twambe kumya akili. Of course. Nĩkwĩtha ndeto sya Mũthama nĩ Akamba tũkomane, twambe kũmbana, tũtw'ĩke kĩndũ kĩmwe, tũtũngĩane kula kyondonĩ kĩmwe. Twamina ũtũngĩane kula kyondonĩ kĩmwe, tumbe unity tũmanya ũndũ tũvangĩthya. Na syamina kũsyoka kyondonĩ kĩmwe, na kĩndũ kyu eka nĩ kwatanĩsya na kĩĩ kya Gachagua, kana president, waitona kwĩtha no ĩthaũ mathaũkĩte mena Gachagua. Ĩvinda ya President Ruto na Uhuru, twonaa ta ĩthaũ yathaũkĩtwe. Ĩndĩ eventually twethĩe ti ĩthaũ yathaũkĩtwe. Kwoou tũkamba conclude on Gachagua na nini na president, kĩla maendesye. Oyu twĩ twambe kũ focus on Mũkamba. Ũvoo wa Mũthama nĩ mũtũme, twambe ũlika Mũkamba. Nĩkenda twambe kwamba kwĩyũmbany'a ta Akamba. Na pia ũndũ wa ndieweta. Ndineweta atĩ atongoi, kana mũndũ ũla ũkanengwa ikyondo, akua pe kĩndũ vaa nye, Rasas nyinona. Akamba nĩta methaa ila matena, ila faithful, me faithful mũno katika some of our leaders. Aĩkĩĩku. Nĩkwĩtha nĩmemonaa leaders ithyĩ tũyũkita ithyĩ ene kwa ene. Nũtwĩkie MCA nĩwambĩe kũkita na MP. Pe kĩndũ kĩ ya supremacy, yani ũla ũtwĩka atĩ leader. Battle. Kĩla kĩ maana mbee twambe kwamba kũmbana. Twombana tũkamantha kyondo tũkakata, tũkanenge ũ. Na pia katika kũnenge kyondo kĩĩ kanengwe ũ, nĩvendaa pia mũndũ wĩna ũmoa. Ũmoa, nĩwĩsĩ ve ũmoa, ve kũsyawa, ũkasa kwĩtha, tũna kwĩtha wĩ mũu, lakini ve kaũmoa ũla kendekaa katika nyo, ka leadership. Kasa kwĩtha wĩna ũmoa fulani. Yu wĩsĩ kwĩtha nĩvamantha mũndũ, na nĩnewie nesa ĩla Kalonzo naisye, kũkomana kwa Akamba, ti ũkomana aĩ nũndũ wa, ti ũkomanĩa aĩ kwĩtha atĩ enda katwĩkĩthye nyo, atĩ president. Kana nengwe nyawa kyondo kĩĩ kya Akamba. Nĩ twambe ũkomana, twambe kwĩyũmbany'a ta Akamba. Nĩ kenda twamina kwĩyũmbany'a ta Akamba, tũsisye atĩ kyo kĩndũ kĩĩ tũkakĩnenge ũ. Na akĩkasukuma mbee nũ. Na ũla ũkasukuma mbee, venda mũndũ ũtonya kwĩtha aitonya kũbargain kana kũlobby for Akamba. Yes. Ũkesa ĩthĩa atĩ Mũkamba nĩwĩsĩ alika vaaya ti kĩvĩla kĩthei kyovene ĩthangũ. Alika vaaya mbee nĩwĩsĩ kana tondũ nĩwendie iweta. Yu emba budget ya Thwake nĩ mbunyie, yu twendete va? Na kĩndũ kĩo na Thwake athela mwei wa kelĩ mwako. Aya konzo ũndũ yendete. Twende mũndũ ona kũbargain ũkasa kwĩthĩa kura sitũ ũndũ Mũthama nasya ĩyo ĩso, ti milioni 2, twasya ti milioni 3. Lakini syĩ milioni 3 ĩ, twenda kyaũ? Twenda one, two, three. Nĩwona? Wĩsa kwĩthĩa twekata. Finally, no, not finally, but no, nĩwete kĩndũ kĩ. No, nasye nyine mũtembeu mũno nthĩnĩ witũ ya Kenya. Na Akamba mausie kĩla vandũ. Mũkamba nenda kũnengane information kũla kwĩ Mũkamba. Akamba na andũ maĩte kũkũmba ithyo. Kwĩsa kwĩthĩa kĩla twĩw'aa vanini, ta twavũthiwe. Nenda ũtavya andũ kana Akamba twaĩte kwĩyũmbany'a na twĩka, yu tũkekĩa mbuti ya kwĩtha twĩ na ũkũmbaũ, nĩ kenda wĩse kwĩtha nĩtwombanaa twatwĩka kĩndũ kĩmwe. Ĩĩ. Thank you. Mwinde. Nĩasya nĩ asanti kwa andũ asu makũna kula, matũkũnĩa simũ na angĩ matũma message. Nĩasya no twĩw'e kĩla mwene nthĩ ũkũneena. Nĩasya aa me ũtetinĩ, no mwaĩte kwĩthukĩĩsya mwene nthĩ asya ata. Maĩte ground. Ĩĩ, maĩte kwĩthukĩĩsya ground nesa. Ve mũndũ waweta ngewa sya o ithitũ, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na nĩnĩkalĩte ngalĩko sya Central mũno, kũla iko nthũkũmaa ngalĩko isu. Na ta yu wasisya election ii nathelile. Ndiĩsĩ nĩ ithitũ maĩsaa, lakini nĩmekĩaa agreement. Agreement ya kumya Kenyatta yeekĩtwe kwa Naivasha. Nĩasya makomanĩte mũsyĩ kwa mheshimiwa ũmwe wa Naivasha ũtukũ. Na masya nĩtũkwosa kĩvĩla. Kwoou ii nĩ syĩndũ masamaa. Na ala mesĩ siasa sitũ, nĩasya Ũkamba tũyaesalewa nĩ national politics nesa. Ingwasya, ĩla kũkwasya tũkũkitĩa ũsumbĩ, tũyaesalewa nĩ ũito wa kĩvĩla kyu. Na ĩnaĩtye vaa mala maingĩ, twembe kũ understand kĩvĩla kĩĩ kyo kĩthaa kĩna kyaũ. Nĩ high stakes kwa Kĩsũngũ. Wasisya kĩĩmanĩ ũndũ makũnaa kula, nasya nĩkalĩte ku mala maingĩ. Na nĩnĩwetete vaa mala maingĩ. Wasya elections syonthe ila kwaĩ high stakes, vai mũndũ ũtakũnaa kula. Na andũ maumasya syĩndũ syoo na malĩ yoo mose kĩvĩla. Nĩnaĩtye, ndyaona Ũkamba suo nomwe. Aũme ala me mĩtokaa, maumĩtye mĩtokaa ĩkua andũ makakũne kula. Lakini ala twĩsĩ kĩĩmanĩ, nĩasya aa na nĩkĩ, tũiwetaa mbaĩ mwene, tũwetaa kĩĩmanĩ, na mwandanĩ. Yeah, yeah, yeah. Wĩthĩe tũinatw'ĩka ĩla kĩu kĩketwa tribalist. Yeah, yeah, nĩw'o. Wasisya kĩĩmanĩ, nĩmaumasya ngalĩ syoo sya Murang'a, sya Nyeri, sya Nakuru, sya Naivasha. Aũme ala me mĩtokaa, nĩmasya mĩtokaa yitũ mũthenya mũna, ũyũ kũna kula. Twĩtwaa andũ mana, na tũimatũnga mana. Nũndũ nĩmesĩ mũyo wa kĩvĩla. Okay. Na nĩmesĩ mũyo wa ũtongoi. Na nĩasya ala tũtembete kũ nĩtwĩsĩ. Ĩla mekeasya one man, one vote, nĩmesĩ kĩla mewetea. Nĩwĩsĩ menda o kĩndũ kĩmwe kya ũrali andũ. Nĩu ngwasya, kethĩa nĩtwasya tũi tũkekale vaa tũkomane. Tũikaende ũkomana tũkũlye tũvũthĩaw'e. Tũmanthe agenda. Agenda ĩla tũũtwaa mesanĩ nĩ kyaũ? Na kĩndũ kĩngĩ tũwetaa, nĩasya nĩtũkwataa excitement ya mĩtũkĩ. Tũkolwa kana kula nĩ storage. Kwoou ĩla tũkwasya tũkomane, syĩndũ imwe tũneeneaa mũthyo wa ĩkũmbĩ. Mũthyo wa tent. Ũkethĩa mũinamanyĩka mũendesye kyaũ. Nũndũ siasa sitũ syĩ interference mbingĩ mũno. Wamina ũmanyĩka ũilyĩ ata. Yes. Nũseo mbaĩ ĩsyokeanĩe. Na kĩndũ kyu kyaĩlĩte ũkwatwa kw'oko mũno. Lakini mbaĩ ĩisyokeanĩa, tũsyokeanĩe nũndũ wa interest sya mbaĩ, ti interest sya mũndũ. Ona ethĩwa ĩ woo. Kwoou mũndũ ũla tũkũsyokeanĩa twasĩnengania, ethĩwa aitetheesya interest sya mbaĩ. First and foremost. Ĩĩ. Ona kau ithyonthe twĩthaa na self interest, twĩmbe ũsisya mavata ma Mũkamba nĩ maũ. Nĩ meva? Twĩna mawĩto maingĩ mũno. Nĩasya ĩla mũweto budget isu, nĩtũsiasya numbers. Ta yu wasisya vaa Konza City nĩyo project ĩla ĩmwe na ĩnene mũno. Wasisya budget yoo tũnaumĩte bilioni 6, twaumie 7, twoka 6. Yu mwaka ũũ tũnengiwe 5.2. Na ila ingĩ syekĩwa kũndũ ku. Lakini nasyo imbesa syamina kwĩkĩwa mala maingĩ yumaa. Wĩthĩa syekĩwa mbanjetinĩ, lakini imbesa ila ikwĩsa kũka. Nĩkyo ona vate progress ya mĩtũkĩ. Yes. Wasisya area ila ingĩ ta yu syĩtwa agro processing, imwe iendete kĩĩmanĩ na mwandanĩ. Mbingĩ nĩnasukumiwe. Nũndũ ila issue sya shareholders. Thwake nĩasya ve, wasya reporting isu, Thwake nĩendee na kwa. Kũu nĩw'o, actually, Thwake nĩendee na kwa, na budget yao nĩendee na kwa. Na ona wasya reallocation ila inekĩtwe sya budget ila inathelile, reallocation imwe nina affectie Thwake. Ĩla tũkwasya mbaĩ na interest sya Mũkamba, asa mũno twonekaa twĩ andũ me laisi kĩsiasa sya national. Twonekaa twĩ andũ ma thĩna. Kũu twekiwa kamũsakwa. Vau vaa twĩnũkaa na mĩsakwa. Twekiwa ĩvĩndĩ yĩte nyama, tũyosa kwa mĩtũkĩ. Ĩĩ. Nĩw'o naisye twembe ũmantha wathi ũkũnĩtwe ata. Twĩkalĩke tu twambĩe ũsũnga. Twĩkalĩke twambĩsye ũsũnga wathi twĩsĩ ũkũnĩtwe ata. Ĩnaisye twembe ũsisya yĩlĩlĩke. Tũmanye twĩatha kyaũ. Kwoou siasa sya kĩĩmanĩ na sya mwandanĩ saa ingĩ syĩthaa syĩ complex. Asa kĩĩmanĩ. Ĩu naisye tweke ũsemba mĩtũkĩ. Okay. Ĩla Mheshimiwa Ndini waweta, ĩla Kalũki wetasya kĩvĩla, kĩĩmanĩ mainĩte no mama. Mbaka sua ũkũna kula wĩoo. Kyavĩndũka pyũ. Onake nĩwĩsĩ kula sya kĩĩmanĩ ũmanyaa syakũnwa syooka. Rĩu ngeasya tweke ina wathi tũtesĩ ũkũnĩtwe ata. Okay. Kũu twĩna kwenda kũengemea mũno kĩĩmanĩ. Ĩĩ. Tũteũelewa nĩ history na logic na interest syoo. Ĩĩ. Na ethĩwa tũkai mesanĩ, tũende na interest sitũ syĩ namba ĩmwe. Ti sya tũikaithi ũsũnga wathi wa andũ angĩ. Ĩĩ, nĩw'o ngwasya tũsyoke kũmbĩnĩ. Tũsyoke mũthio. Ĩĩ. Mũthio wa, twamĩtaa ngũtho. Ngũtho, ĩĩ. Twembe ũmanya w'o ki Mũkamba eenda kyaũ. Okay. Interest sya mbaĩ nĩ syĩva? Nĩ syĩva? Thank you. Na ĩndĩ twamina ũmanya interest sya mbaĩ, tũkamantha mũtongoi. Ĩĩ. Aya. Nĩ mwĩi ũmũnthĩ nĩendaa tũsome SMS mbingĩ, twĩw'e nĩ nthĩ measya ata. Nĩsoma ingĩ nini, nũndũ twĩna ndatĩka, nasisya nĩ nini pyũ. Twĩna ndatĩka ta 10 ũu. Nĩ 10 kana siana. Ĩĩ, ũu ti kenda tũyĩe twamina. Kũmbĩtĩkĩlya ĩngĩ twĩthukĩĩsye mwene nthĩ vanini, na tũsyoka kwenyu tũmineni. Aya, nĩnoka ĩngĩ, Round ĩĩ nambĩa na YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, nthĩnĩ wa Facebook, Mũtongoi TV, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na page ya redio nĩ Mũtongoi FM. Ndi wĩ kĩongozi, tũsukumĩe Honorable Kĩvasũ atwĩkĩe transformer, kasola, twose stima, vatonyeka. Aya, wakomana na Kĩvasũ mũnenge ũtũmani ũsu. Ũsetwa James Joseph Mwendwa. Augustine Mwĩa asya Kalonzo, aya, ĩsu ĩnzomie we. Nake akasyoka ĩngĩ akasya, kĩthangona nĩkyo kĩtonya kũweta ũw'o mũmanye akasinda kana akasindwa, na akekĩa question mark. Tonio Kat asya, huyu MCA, hapana, hiyo mambo ya kura, sasa Wakamba watakuwaje 3.6 million registered voters na idadi ya Wakamba wote ni 4.6? Nĩkwatĩ asya Akamba ala me kũndũ na kũndũ, tiw'o? Ti ala me Ũkamba peke yake. Erastus Kethekei, Doctor Mwinde articulate ya syĩndũ nesa, Fred Kithenge, Thenga, Paul Mũtũnge asya Erastus, eka nĩtũme Honorable D Kĩvuva kũla kwĩ mũtongoi witũ, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, amũtavye okĩlangye sokisi na akumaala aneene na atongoi kona syonthe sya Kenya nĩ kana kĩvĩla twose kwakya tene. Aya, ndi nũkũvikya ũtũmani ũsu. Albanas Kelly asya nĩ Albanas Kelly kuma o vaa Masakũ, Kenya, Israel, Akamba tũkwatane na tũyĩvanga 2027 twose kula kwa wingĩ. Nake mũndũ ũnwĩtwa Stella Mbithe asya Kalonzo, nĩnsomie ũtũmani ũsu. Lawrence Sandi asya, Erastus projects syonthe syambĩĩaa na empowerment. Nyie ndonya kwasya kana ũndũ wa mbee ũla twaĩle nĩ kwĩka nĩ ĩtambya ya kũmanza ũsumbĩ nĩ kũmobilize Akamba mose ivandĩ, ID, tũkwate Akamba 4 million. Lawrence na akasyoka akasya, na makaregister na kũkũna kula block, vai mũndũ ũtũtavya kĩndũ. Okay. Mutuku Cornelius, niko ndani ya Erastus, asanti. Mtumishi B Mwendwa, Mtumishi Ben kutoka Nyali, Mombasa. Kalonzo together with Muthama, Musila and all Kambas tunaingia State House. Mutisya Benjamin, Akamba tũkwatanei tũthi mbee na mbee, ũsyĩtwa Benjamin Mutisya. Erastus, ngethi sya atongoi asu asubuhi na asu na ũkũlye Muthama, kwani mbona nĩwe waseũvisye kyama kĩu kwa ũvinyĩĩa mwene nthĩ? Yu nũmanyie kana nĩmaumĩte avatwa CS. Chris Mbatha easya, niko ndani kama kawaida, watching na live from Mombasa. Kya vata Mũkamba kwĩtha ngwatanĩo nĩ Chris Mwoki kuma Kasambani nĩ Mombasa. Stephen Musyoka, Erastus, atongoi ma Ũkamba mamanye mũika mwingĩ Ũkamba maingwa ID mamanthe ũndũ matonya kwĩkwata ID. Na ĩndĩ asanti kwa asu matũma maũtũmani ngalĩko ya YouTube, ndisoma onthe nũndũ wa masaa. Eka nũkĩe Facebook navo nĩ CCA mwĩasya ata, na noka Facebook vaa ve mũna ũtũmĩte SMS mũno, na ũmbĩie ũtũmĩte kĩatĩanĩsyo. Na yu nũseo kesa ĩthĩa nasoma, mbona ũtũmani waku ĩkwenda ũke ĩndĩ mũnene nĩwavika, nĩ taw'o ũyũ vano. Honorable Emmanuel Kimanthi. Eras, wĩw'a ata? Nĩ mũseo. Kethĩa atongoi asu mũno, details nĩ MCA wakwa, na nengĩ ĩkũmbĩ yũkĩte nesa. Kĩla ngũweta nĩ asyai. Tũitw'ĩka nĩtũũkwatana ta mbaĩ, Wiper yambe kũmina thĩna woo ũla wĩ katĩ wa kyama, nũndũ ve Wiper A na Wiper B vaaya Makueni County. Na kya mwiso, atongoi ala mekwĩa Kalonzo etye ũsumbĩ maume makotinĩ ma Kalonzo mathi makamwĩtisye kura nza wa Ũkamba, na maemwa nĩ ũu mekĩta ũtiwa na ndoto ya kĩvĩla. Okay, si woni wake. Aya, maũtũmani angĩ mavũthũ. Ve mũndũ ũkwasya, ngwatanĩo ya Mũkamba yĩ vata mũno vyũ ũndũ Kalonzo na Mũthama mekwasya kwĩ kũtũmĩawa tũkitane tũitanĩthya atongoi ma mbaĩ ĩngĩ. Samson Musyoka, nũkĩte osa simũ itatũ peke yake. Ũsu nzomie we. Eka nzome ala ndanasoma. Kana nĩthee vaa nĩ kenda nambate. Okay. Asanti. Mũndũ ũnũ wĩtwa ata? Wĩtwa ata ĩndĩ we? Na mashini ũmũnthĩ na mathĩna. Geoffrey Alonso, nũseo mbaĩ ya Mũkamba kũkwatana na nyie kĩla nĩsĩ, without Riggy G, Ruto will be one term president. Hii line up ya Kalonzo president, Natembeya, or Eugene DP na Riggy G prime minister ya 2027, si inaweza peleka Ruto nyumbani? Okay. Nake mũndũ ũngĩ ũnwĩtwa Titus Musyoki, mapema ndio best. Kiongozi Kalonzo, karibu hata Mombasa, Kenya yote tunakusubiri, hapo ni wewe Kalonzo. Onesimus Kinyili, thĩna wa ngwatanĩo ya Mũkamba no atongoi nũndũ nomo manasya mbaĩ, maasyaa mbaĩ nũndũ wa kwenda kũtambũlĩka ũla wĩ wasya kwĩ ũla ũngĩ, na ĩndĩ kwenda maũtongoi mevũnĩthye mavu moo no ũla mũteti mwĩsũkũũe wa Nduti o vaa Kĩlĩlĩ Mũlenyu Makueni County. Tũendee na kũmina, nenda simũ itatũ vu kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ etha syĩ vo. Kana ka raha, nĩ kana ka raha, ngethesye mashambiki onthe ma Mũtw'a Ngombe. Mũtw'a Ngombe yĩva nĩkwatie Kĩtui? Na ndiũvĩtya. Asante. Katũngamĩlye vau. Damaris Wavinya, Erastus ngethesye atongoi asu no imea kava kĩĩma, kĩĩma kĩemanĩtwe na Ruto nĩ kana Kalonzo witũ enthwe mbee 2027 nĩ Wavinya nĩ vaa Huruma. Tũmine Lois, nenge simũ itatũ etha syĩvo kwa mĩtũkĩ. Haya, andũ ma simũ, ndĩmwĩe nĩsoma motũmani menyu kwa wingĩ na simũ nĩ nakũna kĩu. Yu nenda simũ itatũ tũmine. Masaa maitũ elĩ nĩmathela. Ũmũnthĩ nĩendaa tũtũmĩe elĩ, na yu twatũmĩĩte 2 na ndatĩka 1. Enda tũmine, enda tũmine. Ve simũ, Lois? Direct? Lois? Okay. Aya. Ve, eka nĩsome. Hello, Mũtongoi. Hello? Ndiw'a mũndũ vau. Ve, hakuna? Vai mũndũ vu ũsu wakũna simũ na ndeũneena. Aya, motũmani kwa mĩtũkĩ mwene mavĩvie, iya, asie nthĩnĩ. Nĩsomete motũmani kwa page yakwa yu Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Etha ndwa follow page yakwa, enda follow. Steve Kĩtuto yasya Kĩtui Mũtomo, Josiah Mũsila yasya Ngamakueni Wote, Victor Kivo. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneenete naũ? Neenete na Steven Ndunda. Steven Ndunda, umĩte va? Umĩte, nĩ va Mavoko. Ĩ, Mavoko, Athi River. Karibu sana, Steve. Nĩendaa kwasya ĩ. Ngethesya atongoi asu mũno. Maketheka. Ĩĩ, nĩw'a mũkũnĩte o syĩndũ nesa. Asante. Ndiasya atĩ. Ĩĩ, ongela wasya. Ndiasya ĩ. Ĩĩ. Yu nĩ ĩndĩ yu mbaĩ ya Mũkamba ĩsũanĩie vala twakoseie. Aha. Na ndĩtũngĩa Mũthama mũvea mũno nũndũ wa kwona kyu. Ĩĩ. Regardless ya kwĩthĩa andũ mena masũanĩa maingĩ ma kwĩthĩa nũtũmĩtwe kana ũkĩte na nzĩa ĩva, lakini ũkamanya ũw'o ĩla mekomana onthe. Ĩĩ. Na maitũnenge ripoti. Ĩĩ. Ũndũ resolution yeekwa katika ũmbano ũsu ũkethĩwa me vamwe onthe. Asante. Kwoou nĩkũlya Kamba enzangu tũeke kũjudge kabla tũtanamba ĩw'a ripoti ya andũ aa mekala vamwe kĩkauma kyaũ. Twambe kweteela. Twambe eteela na twĩkwata moko kĩndũ kyu kya moko kwĩthĩa matonya ũkomana kĩndũ kya mbee tũkwate moko. Ĩĩ. Asante. Thank you. Twose simũ ĩngĩ ilĩ peke yake. Tũmine netele simũ. Athi River Mũtongoi twĩ mbee, Victor Kivo, Honorable Emmanuel Kĩmanthi Makĩndũ, kĩndũ kyũkĩte nesa, Onesimus Kinyili, asanti, kamwana ka Prestige, Chris the Boy, Arocho, asanti, Joseph Musau, ehe, simũ. Hello, Mũtongoi. Ĩ, Mũtongoi. Oi, nĩ mwĩw'a kwa vaasa. Nĩneena naũ? Nena Nzĩkelwa kuma Kathonzweni. Mbongelele wasya ũsu. Aĩ ũ? Ndiũmwĩw'a, ndiũmwĩw'a. Ndiw'a mũsyaĩĩsya ũsu. Francis Musyoki ovaa Mũlolongo, Pesh Peter nĩ ovaa Athi River, Joseph Musau, please tavya atongoi asu Kalonzo ete Mũkamba oĩ, onthe mombany'e Masakũ tũneene na wasya ũmwe. Uwe nĩ Kĩtengela. Hello, mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena naũ? Innocent. Ai, Lois, ndiĩw'a mũndũ. Ndiĩw'a wasya ũsu kabisa. Ndiĩw'a andũ ma simũ. Ngalĩko yakwa ĩkume sawa? Aya. Stanley Mutiso, asanti. Aya. Stella Maris, tũngamĩle vau simũ. Peter Musyoka James, asanti. Gerard Ndalu, asanti. Ngalĩko sya Mazeras, nake Magi Magi, asanti. MCA James Kimanzi, ngalĩko sya Resort and Apartments Nyali, Mombasa. Kaben TV asya ngalĩko sya Kitengela, asanti. Shani Megan Baba asya Kangundo, na ĩndĩ wa kwitũ Titus asya we atĩĩe ĩkũmbĩ e kĩtandanĩ. Ũsu asyaĩtye mũtandaonĩ, asante sana. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya nĩ wa mheshimiwa wa ward ya Mũlolongo Syokimau, Mheshimiwa Daniel Mutinda Ndwiki. Ambĩte Erastus ngethesie atongoi asu, ngwatanĩo noyo ĩkatũtethya ta Akamba, nũndũ kũvikĩĩa vau tũikwatene twambe kwendana na tũikwatana na ũsumbĩ tũkoosa tene tene, tũkwatane, tũikwatana tũtendanĩte, twambe kwendana, na ĩndĩ tũikwatana na tũikatie atongoi ma kanisa nza wa ĩ ngwatanĩo. Asante sana Mheshimiwa Daniel Mutinda wa Ndwiki. Na ĩndĩ wa mũthya pyũ nĩ mũndũ ũkũmbĩa ĩ, Erastus, questions I would like to ask my MCA Makindu Ward, Honorable Steve Kilonzo. Asya, question number one, I would like to ask him, poor roads, many roads are not yet be tarmacked. That is Kisingo to Miangeni, Katheani to petwa Nduluni kana Nduluni. ETC, barabara ni mbaya sana, my big question today, by Vincent Maina. Asante. Tũmine. Atongoi, masaa maitũ mayatonya mũongo, ndienda tũmine, Mheshimiwa Ndii, ndeto syaku sya mũthya ĩũlũ wa ũneenany'a witũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla tũũneenea ĩũlũ wa ũũmwe wa mbaĩ ya Mũkamba. Tũimina ndatĩka ĩmwe na nusu syathi mũno. Thank you. Thank you, Erastus. Mbee nĩamba kũtũngĩa mũvea vamwe na kĩsese kĩ nũndũ wa kwenda kũtũete vamwe mwĩthwe mwĩ platform nzeo ya o kũtavya Akamba nĩmaĩle ũkwatane. Thank you. Ngwatanĩo yĩetae ũthwii. Ngwatanĩo yĩetae mbee, yĩetae syĩndũ nzeo, ona kũsyaa syana mbingĩ nzeo. Kwoou twakwatana, we will reap big in Ukambani. Ngwatanĩo nĩyo kĩla kĩndũ kyonthe. Ona mũsyĩ ũkwatene, Satani ndethĩawa na mwanya wa ũlika vo. Lakini vala kalonga kala keũthua, nĩko kasiaw'a nĩ kana kaĩwe. Mũiketĩkĩle, kĩla mũndũ vala ũĩ ndaketĩkĩle ũsĩ ũtũlĩle kwake. Ĩĩ. Nĩ kana Akamba makatetheka. Ĩĩ. Asante. Thank you. Na ĩndĩ ũsu nĩ Mheshimiwa Ndii Kĩvuva, nĩ MCA mwolote na kyama kya Wiper nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Na ĩndĩ nĩkwatĩ nĩwakua mĩsakwa, Mheshimiwa. Nĩnayo mingĩ mũno, nĩndĩsĩ ũla nũndwaĩa ngalĩnĩ no. Kũu, ĩla ĩngĩ ũkendeka ĩkũmbĩnĩ, no ũke ũkose ĩngĩ, tiw'o? Nĩko wangose ĩngĩ. Asanti, nĩendaa au, nũndũ nũseo, nũndũ wĩ mũeni witũ ũmũnthĩ, ũyumala ũka confirm kana wĩ sawa. Mheshimiwa, tũimine yu, yes, twende kũmina. Na ve mwene nthĩ wa kwaku wanena naku. Wakũlya ĩkũlyo, eka nuambĩe eka nambĩe na kũsũngĩa ĩkũlyo yu. One, nĩ siasa nĩsyambĩĩie. Makueni County, ward ĩla nene Makueni County nĩ Makĩndũ kwakwa. Na Makĩndũ is the most noisy politically ward. Na ũsu nĩ Vincent no nĩmwĩsĩ kĩndũ kyu no nĩo kyatũma katika group sya ward yakwa. Na yu funny enough, twĩ na mbua mbingĩ mũno na no mwĩsĩ nĩkwie mũno. My financial year, ĩmwe ve mbesa nĩkĩte mbingĩ sya ward yakwa nũndũ nĩ run around 33 million, we are running around 39 million. Syĩ barabara. Na oyu twĩ kĩndũ kĩla kĩkũwa Makĩndũ nĩ kana mabarabara ala ndĩmie Makĩndũ me maingĩ matatemwa. In fact, from even devolution yambĩĩa ĩvinda ya former MCAs me elĩ. Kwoou I think no nonie mwana ũla ũnamũsapotia, nũndũ yu mwana ũla mũnasapotia mwana ũsu, ũũ nĩ PA wake. Na nĩnonie yambĩĩa ũlika ground. No nĩngũelewa syĩndũ syakwa ũsu. Kũu nĩ siasa, lakini nĩ siasa yu. Lakini no ũkũlya genuine ĩũlũ wa makũlyo, ĩũlũ wa malelo, that is. Which is good. Na nĩngĩ ũkũla mbua yĩkia atĩ yetio mathĩna yekĩo tũ potholes, no nĩkĩ around 5 million yu twĩ. Nĩtũsisya ũndũ tũshughulika syĩndũ isu. Kwoou Makĩndũ nĩ kũseo. Number two, ve mũndũ awetwa vo wa votes. Ndambĩa vaa naisye kana next time nĩkũka vaa nĩna syĩndũ, nĩna kyaũ, call it, nĩna data. Nĩna data. Wĩse kwĩthĩa ngamũtavya Machakos, akũni ma kura, Ala maĩle kwĩthĩa mosete kura from 18 years and above nĩ meana ata Makueni na Kitui. Kwoou yu ndũka nĩkwĩthĩa nĩnga analyze nesa about akũni ma kura, ĩse kwĩthĩa tũneenea figures twĩsĩ. Okay. Ti sawa. Kĩla kĩndũ ndonya kũweta kana yu ndendea na kũmina. No fight, fight ya leaders. Tũkethĩa tũi fight, kwĩsa kwĩthĩa fight. Ona isu wetwa no Vincent, twambĩĩa tene siasa. Yu mwamina ũkwatwa mũtongoi nĩ ũsu, ĩkasa kwĩthĩa twĩna fight. Nũndũ Akamba maketha mai fight, twĩsa kwĩsa ũthi vandũ. Oyu twĩ let us be focused on kũunite Akamba na twĩtũngĩanĩa kura syonthe ĩkũmbĩnĩ ĩmwe. Kya mwiso vyũ, nĩenda kũelesya na ndielesya pia Andi nĩ ũtũma kũla kwĩ mũnene Kalonzo. Power is never given. Power is taken. Ve mũndũ aweta kĩndũ asya atĩ, wona Wiper tũendee na kũ-campaign for Wiper, na kĩvĩla kĩĩ tũkwasya kya ũsumbĩ. Although oyu the main agenda, Bwana Erastus, nĩ kwamba ĩka ata, kwamba kwete Mũkamba w'onthe vandũ vamwe. Ve mũndũ wasya, tũi tũka campaign away from the Kambaland. Yu nenda kũminia na kwasya kana, let us twĩkĩe akilinĩ kana power is never, never, never given. Given. Power is taken. Thank you. Ona Biblia yasya kana kuma ĩvinda ya Petelo, not Petelo, Yohana Mũvatizaji, Biblia yasya kana ũsumbĩ woswa, ona wote, woswa na vinya. Thank you. Kwoou nĩ saa sya kwosa ũsumbĩ na vinya. Ĩĩ. Ndwĩsawa na mĩsakwa? Eh? Yĩtawa mĩsakwa wĩ nayo? Mingi, mingi, mingi. Kau no kũsongelesya mĩsakwa nesa, Erastus. Vai ũmene uma wa mĩsakwa. Yaani, ũĩ ũla ũkuaa vai kũmbĩnĩ. Ndũke kũmbĩnĩ ũkenũka ũndũ ũkie. No nginya ume wona kĩndũ. True, ningĩ no kĩu nĩkyo kĩtawa mũsakwa. Okay. Kwoou uma na uma na kĩndũ. Ningĩ namũmanya ve ila ndanzi ve mũndũ ũsungaa kũya. Ũsungĩlaa mũkawanĩ. Ve ala maĩthĩawa. Ve ala methĩawa vaa katĩ. Ũsu sio mũsakwa. Ũsu sio mũsakwa. Discuss. Asante. The discussion was very healthy. Thank you. Yeah. Aya, next time. Mwana ũngĩ wavingũka tũkoka. Mwinde tũmine. O kwa Ĩĩ, nĩasya kwa mwĩthukĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kwĩkala naitũ na tũimina tũyasya mbaĩ nĩsũvĩwe. Ala mwĩ na kĩanda kya ũtongoi, sũvĩai mbaĩ. Na etha ĩvatonyeka, tũsisye interest sya mwene nthĩ, mwene nthĩ ũla wa kawaida. Kwoou tũikasye tũkomane, tũkomane tũneenanĩsye maũndũ moto ma atongoi, tũlwe nĩ mwene nthĩ. Kya mwiso, nĩasya, nĩnĩkaa civic education nĩ vaa. Kwoou yĩĩ nĩ ĩvinda ya budget. Na nĩmwĩsĩ nĩtũnanĩtye mũno ũndũ wa national. Mũikese kũlwa kana katika kaunti syenyu nĩkũendee budget ii. Kwoou ũkũni ũmwe, nĩtwonie andũ maikũnĩa ma MP mũno. No ngũmũtũma mũsisye bill sya kaunti syenyu, mũsisye allocation. Mũikolwe nĩ ũtũma MCA menyu mamũsyaĩsye katika, nĩasya nĩ atongoi. Kwoou, ndũkese kũlwa kana wĩ na mũtongoi wĩ grassroot. Ũlwe ũsisye national na yũlwa nĩ sya local. Kwoou nũseo o mũkeka atongoi maketha me accountable. Ĩĩ. Na nĩasya ala tũnengetwe kĩanda kyu kya ũtongoi, tũkĩsũvĩe. Nĩasya ve, nĩasya nĩ pastor ũtũmanie. Ĩĩ. Asya ũtongoi umaa kwa Ngai. Yes. Wamina ũnewa kĩanda kyu, kĩtũmĩe nesa. Ĩĩ. Nũndũ nĩtwĩsĩ kĩ maandĩko ma Mbivilia, ala malea ũtũmĩa kĩanda kyu nesa, Ngai nũmavetaa. Yes. Kwoou ndeto isu itũsũvĩe na itwĩkalya mũuo. Thank you. Nĩ asante. Aya, asu nĩ Doctor Mumo Mwinde, mũtaalamu witũ wa maũndũ ma kĩũteti, twĩthaa nake kavinda kũthi kala kangĩ vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa, twĩtetheanĩsya kũanalyze siasa sitũ sya nthĩ ya Kenya. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno atongoi nũndũ wa kũka mwanya ũngĩ wavingũka ĩkũmbĩnĩ tũkaendeea. Kwa oyu twĩvika vau nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩoonĩ kya ũmũnthĩ. Na ĩndĩ ketha na ndinasoma ũtũmani waku, nũndũ wa maũtũmani me maingĩ mũno, nũndekeaa. Ĩla ĩngĩ tũkatata ũndũ vatonyeka, tũmaa ũtũmani ũndũ kwa wingĩ nĩ kenda wĩsethĩa maybe nũũvikĩwa o kwa mĩtũkĩ. Akũni ma simũ, ala mwakũna nĩ mũvea, etha simũ yaku yĩnalika, pole sana, tũkatata ĩla ĩngĩ wĩsethĩa ti ũkawona ũndũ nũtavya. Simũ syĩthaa mbingĩ kũũkũna ũndũ vatonyekaa nĩ kenda wĩsethĩa nĩweew'ĩka kĩsevenĩ. Tũendee na kũneena mĩtandaonĩ, follow page yitũ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, oyu twĩ 75K. Nĩ asanti mũno andũ 75,000 ala mwĩthĩĩtwe mũsubscribĩte nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube. Kũendeeai kũsubscribe 123K ala me nthĩnĩ wa YouTube, ma Facebook, that is, ya Mũtongoi TV. Nĩ mũvea mũno andũ mbee wa 50K ala me nthĩnĩ wa page yitũ ya Mũtongoi FM. Asanti sana nũndũ wa kwĩtha mũtũkwete mbau vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ mũvea kwa ala mailye kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twĩambĩa na Ben Mwaka, ripota witũ kuma kauntinĩ ya Ilovi, nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ĩkũelesya nĩ kyaũ tũũneenea nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Mũkũni wa visa Ta kĩthĩo nĩ Joseph Kawinzi, na ĩndĩ director nĩ Lois Muthama, maitetheanĩsya na Joseph Kĩtheka ngalĩkonĩ ĩsu ĩngĩ aĩkĩĩthya kana live stream ya Facebook na YouTube yĩ sawa sawa. Joseph Kĩtheka mwene mavĩvye nthĩnĩ wa Facebook ayĩtaa ũu, kana ĩsyĩtwa ĩngĩ tũmwĩtaa nĩ Ndongoi. Nake ũla waĩkĩĩthya mavisa asu ũkwona, maandĩko asu ũkwona ku TV-nĩ kwaku, ĩsyĩtwa graphics syeekĩwa nĩ kelĩtu ketawa Winnie Ndũnge. Na ĩndĩ redionĩ twethaa na mũnaa wĩtawa Stanley, aĩkĩĩthya kana Mũtongoi FM nĩmwekwata ĩkũmbĩ ya siasa ũndũ vaĩlĩte. Nakwa nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, mũtongoesya wa kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twĩthĩane wakyumwa ũkĩte, tweekĩwa yĩĩ kwa oyu, tiwa nesa.